Jo Ben, do si mer erëm zréck mat enger Night. Jo, ech géif der mol soen, e schéine gudde Woomi, ne? Ah jo, Splatoon 2 spille mer haut. Jo. Mir hu schonn divers Leit hei am Chat. An jo, am Ganze hu mer 12 Deelhueler. Dat ass e bëssen anescht wéi bei Rocket League. Ben, erziel mol. Maja, et war wierklech eng schwéier Gebuert fir d'Leit ze fannen, ne? Et ass e Spill, wat net sou bekannt vläit am Land och elo ass. An mir si frou, dat mer der esou vill der fonnt hunn op jiddwer Fall. Et war elo déi lescht Minutt, wou der nach vill gejoint sinn. Vu deenen 12 hunn der sech 11 och bestätegt, dat se do sinn. Dee leschten hoffe mer, dat en sech nach Mellt a fir de Rescht hoffen ech op eng agreabel Splatoon 2 Online Night. Genau, an et leeft och e bëssen anescht of wéi zum Beispill d'Rocket League Nights, déi si jo méi sou turnéierméisseg. Richteg. An hei hu mer et méi sou eng kleng Ofwiesslung mat random Teams rabruecht. Gespillt gëtt iwwert den Owend 6 mol de Standardkampf an da spille mer nach 3 Partien am Ranked oder all all Ranked Match 3 mol. An Ben ech weess net mee ech héiere mech zweemol bei dir. Waart da kucken ech dech méi lues ze maachen, et huet nach keen och geschriwwen. Ups. Ka sinn dat meng Kopfhörer e bëssen ze haart agestallt sinn. Esou probéier elo eng Kéier. Hallo. Ah, lo ass fort. Lo ah, ja, ja. dat ass awer do. Et stéiert, also et stéiert nëmme ganz bëssen, dat ass net schlëmm. Okay. Ja, méi lues kann ech dech och net maachen, soss héieren ech schon net, was du sees. Okay. Boah, et wäert schon net sou. Et stéiert halt déi d'Leit am Stream, ja. ne? Déi héieren dat halt och, wat ech héieren. Okay. Mee bon. Gutt. Wann et stéiert, da schreift einfach an den Chat. Wéi gesot, dat Ganzt ass e bësse live. Mir wäerten als Caster bësse rasprangen, eis déi Matcher ukucken. Jo, Splatoon huet lo mol endlech en Zuschauermodus a mol kucken, wat eis do erwaart. Zu den Spiller an sech ka mer näischt soen, mir wëssen net wéi gutt oder schlecht se spillen. Vill nei Gesiichter dobäi, ech kann se eng Kéier opzielen. Op der éischter Plaz war de Chibi Sora, dee sech ugemellt hat, kennt ee vläit och vum Gaming Café, war den Numm e bëssen awer bekannt. Dann de Spotfire, den NCSLS Bënd, Nicolas heescht en am richtegen, ech mengen esou fuere mer haut besser mat him. Den TL Mike, dee kenne mir alt e bëssen, mee och am Splatoon nach net vill gesinn. Den Turik, TL Bowske, den Emil, Kakpu, Bushdit 911, de Keksomaru, TL Pingu an dann eben nach den Dapsi. Ob e lo nach kënnt oder net, wësse mer net. Mir hunn 12 Umellunge gehat. Dir, fir Splatoon 2 ze erklären, kënne mer 8 Leit matenee spillen. An dann hu mer eng Rotatioun eben haut agefouert. Genau. Wéi gesot, d'Auer seet elo gläich 8 Auer, da fänke mer un. An äh, ech sprangen direkt an éischte Match. Spéitstens um 10 op starten, wann d'Leit lo dra sinn. Ma lo ginn d'Noriichte mol nach ja. duerchgesot. Dir kennt dat jo vu Splatoon. Yes. Ah nee, déi gi jo automatesch aktualiséiert. Perfekt. Déi missten okay. lo. Gutt, ech schreiwen d'Leit eng Kéier nach. Wie spillt, wie net spillt fir d'Ronn 1. Ähm, och un d'Leit, déi lo nëmmen no. Dir gesitt momentan nëmmen e klengt Bild, mee dat ass gläich wann de Match ugeet, dann blenden ech dat aus. Dat huet de Grond, dass do e Code op ageschriwwe gëtt an jo, mir wëllen haut wa méiglech Trolls vermeiden, wann ech glift. Sou, do froen d'Leit schonn de Code an dee gëtt schonn an den Chat geschriwwen. Hoffe mol dat et awer klappt. Ah kuck, am Waiting Room ass scho Party. Perfekt. Party. Ei, ei, ei. Gi mer vläit hien eng Kéier eraluussen, gi mer se nerven. Ah, soss war och bei déi. Jo, nach eppes, also wann een e bësse quatsche wëll kommen, dat hei ass alles ganz gechillt. Kommt roueg ran an de Livestream-Raum, wann der eppes ze zielen hutt. An jo, dann maache mer e klenge Splatoon-Owend mat vill Fun, denken ech. So. Äh, ech kontrolléieren, ob se ween nach elo feelt. Den Emil ass dran. Mhm. Turik wäert nach d'Noriichte checken. Hat net mer grad geschriwwen, och zwou Minutten. Du hues mer d'Lëscht geschéckt, ne? Wéi jo. gespillt gëtt. Muss ech dech mol rëm zréckfannen. Wéi gesot, och déi, déi elo nach net wësse wou mer sëtzen, mir sinn am VGLU Discord, ne? Also déi, déi dat nach net kennen, kommt roueg laanscht. Link ass alles an der Videobeschreiwung. Voilà. Muss een ebe soen, mir fänke elo d'Spill ganz banal och un mam Revierkampf, ass dat fir den Ufank. Déi meescht Leit kennen en och Splatoon nëmmen doduerch, et ass een oft iwwerrascht, dat et och e Ranked herno gëtt, wou mer ëmmer soen, nee et gëtt dat och. Mol gespaant wéi se sech haut schloen, vläit Leit dobäi déi dat déi éischt Kéier materliewen. Ech mengen mir hunn do e bësse méi an der Zäit mat deene Revier, mat de Ranked Matcher eis do beschäftegt. Deelweis d'Klemm krut, wann s de éierlech bass. Jo, deelweis schonn. Ja. Well dat Spill kann och kompetitiv eescht huelen. Jo, an dat ass batter. Dat ass relativ batter. Den Niveau ass héich an deem Spill, soe mer emol esou. Bon, mer waarden op den Ben säin Accord, wann de Match ugeet, dann joine mer no. Du hues de Raum schonn op? De Raum ass op an du wäers elo dee leschten, deen nach gi feelen. Och nach zu den Arenen eng Kéier, mir wäerten ëmmer elo Zoufall wielen. Natierlech hoffe mer dann, dat den Zoufallsgenerator eis do e bëssen net am Stach léisst, fir eng Kéier vun alle Facetten och do ze gesinn. A wat e puer Leit net kënne wëssen, Splatoon 2, et ginn ëmmer nach Updates, ne? Do ass Nintendo gutt dra gewiescht, déi hunn e Spill erausbruecht, wat net fäerdeg war, ne? Jo, jo, wéi gesot, reegelméisseg kommen nei Waffen, nei Maps, nei Modi, gëtt gemunkelt. Ob dat dann schlussendlech esou ass, wësse mer net. Do hunn se jo scheinbar eppes fonnt an de Coder, wou se och nach onsécher sinn erëm. Gutt. An natierlech déi wonnerschéin Splatfest-Band, ne? Ja, do komme mer och nach op den Thema, dat war jo haut. Dat kënnt och nach. Gutt, ech gesinn, et huet jiddwereen zougesot. Ech kontrolléiere just och do och nach eng Kéier elo fir den Ufank ass eng Kéier. Ech denken de Mike wäert och dann disponibel sinn. An dann géif ech soen, wa jiddweree prett ass, kënne mer schonn éischt ufänken, wéi mer am Fong geplangt haten. Ma tipptopp. Mir soten nach um 10 op giff mer eréischt starte fir de Retard mat anzerechnen. Mee dat geet zimlech flott, also d'Leit schénge motivéiert ze sinn. Gutt, da géif ech d'Teams elo andeelen. Also wéi gesot, dat gëtt komplett random gemaach. Zwee Caster. Just fir zwee Kandidaten net. Voilà. Dat misst jo sou dann richteg si mat egal. Genau. Gutt, Teams sinn da prett. A mir spillen op der Muskulusbude, okay. Revierkampf. Ech drécke bereit, wann d'Leit och alleguer zougestëmmt hunn. Se wäerte wahrscheinlech nach hir Waffe wielen an esou. A mir kënnen eis d'Steierung, gesinn ech grad, och e bëssen ukucken. Wéi cool. Jo, also mir weisen hei dann och e bëssen den Zuschauermodus. Dee gëtt jo och zimmlech wéineg an der ganzer Welt leider benotzt. Also ech weess jo net, et ginn zwar Turnéieren, mee déi Zeen ass definitiv am Ausland e bësse méi grouss wéi hei zu Lëtzebuerg, dat Competitivt. Dat op jiddwer Fall. D'Fransouse sinn do zimlech um gaangen alles zesummen ze bauen. Déi Däitsch sinn och fir sech. Wat een wierklech muss soen, et ass schwéier déi Communities och ze fannen. Kann ee bei den Däitschen zum Beispill soen, do hu se nach déi däitsch Youtuber, déi wierklech do d'Communities och bilden. Genau. Den déi Castex oder du hues nach GNK, déi sinn dann erëm aus Frankräich, déi baue sou d'Communities. Bon, ech denke jiddwereen ass prett, da starten ech och elo. Dat mer ei ufänken. Maja, da sprange mer direkt an den éischte Match ran. Revierkampf, einfach erkläert, ween sou vill afierwe wéi et geet. An wann ech giff net d'Maueren afierwen, dat gi keng Punkten. Hu mer dat och scho gesot, dat Ben, ne? Da geet lass hei. Sou, voilà, mir hunn elo e bësse vun uewe gesi mer, wéi sech dat Ganzt op d'Feld verdeelt. Ob mer hei Positioning gesinn, wahrscheinlech éischter net. Dat sinn alles random Spiller, déi sech zwar kennen, awer elo net intensiv matenee spillen. An et gesäit momentan esou aus, wéi wann de Rosa sech e bësse méi schnell do duerch déi Map duerchkämpft, e bësse méi verdeelt. An wa mer eppes Interessantes gesinn, och du Ben, da sees de mer Bescheed an da kucke mer do eran. An fir déi de Rescht, heiansdo blenden do e puer Kollegen eran. Ignoréiert dat einfach. Ech hunn dat nach ëmmer net ausgeschalt. So, do ënnen ass schonn den éischte gestuerwen. An da sprange mer mol einfach an e bëssen Action eran. Mir kucken eis den X do un vun der bloer Ekipp. Äh, weess ech lo net, wéi dat geet. Ah voilà, lo si mer an der. Ah cool, ok. Hei hu mer eng Kamera déi sech bësse fräi beweege kann an dann misst dat och mam X funktionéieren. Ah, ass bësse méi komplizéiert wéi ech geduecht hunn. Mee ok. Mir testen hei och den Modus fir déi éischte Kéier. Muss ech soen, mir haten ni déi Méiglechkeet bis elo fir d'Leit sou zesummen ze kréien. Jo genau. Da léiere mer och eppes bäi hei am Owend. Sou, Rosa schléit sech hei ganz gutt. Wéi mer gesinn, komme gutt duerch. Hei huet zwar Blo erëm e bëssen zréckgeschoss, mä et leeft besser fir déi Rosa definitiv. Hei hu mer och schonn déi nei Waff do mat deene Seefeblosen. Perséinlech hunn ech déi elo nach net gespillt. Ech hat d'Zäit leider nach net dofir. Ben, weess du do vläicht méi driwwer? Ah, ech hunn och bëssen elo déi lescht Zäit et net méi richteg gepackt mat de Waffen ëmmer um Coureur ze sinn. Heiansdo se e bëssen uprobéiert. Et gi Leit, déi wierklech dann scho gutt domadder eens ginn. Mee ech sinn och eréischt deen, dee mam Disperser dann nach traditionell viru spillt. Och wann déi nei Waffe wierklech deelweis cool ausgesinn. Bëssen meng Zweifelen heiansdo, d'Zäit einfach déi feelt fir sech ëmmer do eranzeschaffen. Si mer elo net ganz sécher wéi dat mat der, ech liesen dat mat der Steierung herno enker duerch beim zweete Match, well ech hu geduecht du drécks einfach op de Knäppchen. Ah du hues et och nach net rausfonnt wéi et geet, okay perfekt, du kanns jo e bësse experimentéieren. Jo also kucke mer da eis dat ganz e bësse vun uewen un. Gesi grad de Bauske grad gespawnt do, och de Spotfire. Schéint awer enker ganz knapp ze ginn. Wéi gesot, et gëtt e Gewënner, et gëtt kee Gläichstand. An de Ranked-Matcher spéiderhin gëtt et halt d'Verlängerung, mee hei gewënns de halt, wann wierklech Gläichstand herrscht, entscheet d'Spill halt ëm 3 Prozent ween halt gewënnt an dat ass den Zoufall halt. Mee et gesäit ganz gutt fir Rosa aus. Do ass lo nach eng kleng Tumult. Déi lescht Sekonnen gëtt et e bësse méi stiermesch. Bëssen Action ënnen, ne? Mhm. Mee ech mengen am Gesamt. An do ass och nach eng Ulti vum Spotfire, déi vläicht och nach rauskënnt a raschléit. Jo, gewënnt Team Rosa do. Voilà. Gëtt och GG schéi propper geschriwwen am Chat, dat schéngt jo gutt ze klappen. Wonnerbar. Wéi gesot ass natierlech ëmmer d'Fair Play am Virdergrond. Et voilà, ech notze kuerz de Moment fir de Leit dann ëmmer erëm ze schreiwen, déi nächst Ronn. Yes. Mir bleiwe dann am Raum dran an déi joinen eis no. Genau. So. Kuck mol ob dat klappt, ob d'Leit och eraus ginn. Also ech gesinn och awer vun Levels ëm déi Level 20 déi meescht. Verschiddener och mat Level 8, déi d'Konsol eréischt am Summer krute gesinn ech hei. Jo, Dat awer do bësse gespillt gëtt, kann ee soen. Genau, genau. An naturell wor jo, dat mat der Usicht ass wierklech cool gemaach. Eppes wat wierklech tiptop leeft och, schéi flësseg. Mol kucken wéi dat op anere Maps nach ass. Do war elo eng zimlech kleng Map awer nach, mee zum Beispill meng favorite Map ass dat Schëff do. Do sinn ech och gespaant. Hoffe mol dat mer se kréien, well déi war jo och während der Gamescom gouf déi annoncéiert. Genau. Do war bäi dir, du waars jo dohinner, du wollts wollts se am Fong eruntesten, mee. Ähm, jo, Oder och net. eigentlech schonn, mee et war halt net eis net. Wéi seet ee, keng Ahnung, et wor eis halt net gegönnt. Et huet een awer e bësse sou gesinn an lo ass d'Map jo, d'Map ass souwisou den Dag drop mengen ech rauskomm oder direkt no der Gamescom. Se war samsdes direkt erauskomm. Ja, also. An ech kontrolléieren, den Dapsi huet sech leider net gemellt, dat heescht do ka lo schonn een dann subben. Ech muss dat lo just och ännere vun der fir déi nächst Ronnen. Mir fällt elo grad op, den eise Brian hei mat sengem Busch steet 9/11. Ok, dann hu mer dat haut och geléiert. Perfekt. Gutt. Bon, ech denken de Spotfire ass elo nach dra bliwwen, da kann deen den Dapsi elo déi nächst Ronn ersetzen. An äh, kucke mer dat elo e bësse besser ze handelen. Nee, äh, mir wiesselen och an d'Spillerperspektiv, soubal mer wësse wéi et geet. Jo. Well et huet sou Do ausgesinn, steet wéi wann een einfach Knäppercher Knäppcher dréckt, dréckt, bis se an mee et d'Schitt geschitt näischt. näischt, genau. Sou, ah. Jo, maja gutt, d'Leit si ready. Et feelt awer nach erëm een, gesinn ech. Kontrolléiere mer nach eng Kéier ëm d'Lëscht. Voilà, do ass en dann dee leschten TL Kexo. An ech denken, déi meescht schreiwe ready. Ech géif et einfach uroden, wann een eng Kéier kuerz fort wier, soll mer et am beschte schreiwen. Da géife mer ëmmer erëm starten, da wäre mer gutt am Timing dran. So. En plus, d'Leit hu jo ëmmer nach eng, eng Waardezäit dertëscht, fir d'Waffen ze wielen. Also do ass kee Problem virausgesot. Sou, kucke mer dech nach als Zuschauer erëm ze maachen. Et ass eben elo, muss een wierklech oppassen, wann ee wiesselt d'Spiller, da sinn och do erëm d'Positiounen anescht. Hätt net vill gefeelt, Eric, da wäers de, häss de missen op den Terrain goen, ne? Voilà, sou, da komme mer zur Tümmerkuppel. Sensatioun, dat déi Map erëm drukomm ass, ne? Also ZL, ZL plus R ass d'Kamera Vogelperspektive, d'Spiller gi mat ZL, ah déi muss e gedréckt halen ze zoomen, ok sou spréngt op d'Spiller an da gëtt et nach eng Zone 1, Zone 2 am Fall vun engem Rangkampf, ah ok zoome kann een dann an alles kloer, ok dat ass net sou komplizéiert. Jo. Ja, wann een d'Beschreiwung liest. Jo. Voilà. Ech muss dat mat engem anere Controller maachen. Jo, ech hat hei e bësse u menger Switch, déi an der Docking Station dran ass, bësse rëmgefummelt, mee do ass och näischt gaang. Et muss een einfach nëmmen den ZL-Knäppche gedréckt halen an dann kombinéieren halt mat A, B, X, Y oder d'Steierkräizerrichtungen halt. Sou, mir spillen Tümmlerkoppel, eng Map déi och vu kuerzem Ech muss nach erausgoen, well ech spill jo dës Partie net mat. Hey! Bonjour, ma zur Erklärung, mir hunn den Dapsi, deen hat sech ugemellt, ass ass elo fort? Mir si voll. Ah ja, dat ass eben. Leeft hie fort? Ah, do schreien en, du leeft dee fort hei, du kanns. Kënnt kënnt eran a leeft erëm fort. GG. De Match geet dann schon un. Also heen schéngt vergiess gehat ze hunn erauszegoen dann. Ech hat eeben virdu kuerz gesot, muss nëmme oppassen. Sou. Ass net schlëmm, also wéi gesot, hei rennt näischt fort. Jo. Sou, an da sprange mer mol direkt an eng Perspektiv, an zwar kucke mer eis den Wat geet am, am Mofen Team den éischten Mann halt un, den Turek. Wat dreift den denn sou op der Kaart? Ah ok, dat funktionéiert jo perfekt, also kee Stress. Dee geet scho schéin aggressiv hei sech an den Eck do verstoppen, ne? Eh, elo gëtt scho geféierlech do. Sou, ech muss elo just kucken, wéi ech dann aus der Perspektiv erëm rauskommen. Dat weess ech nämlech elo erëm net méi. Dat war dann d'Vogelperspektive ZL plus ZR? Nee. Ben, hëllef mer. Ech sinn am ganzen Dokteren, also ech probéieren eben elo déi ganz Zäit och da bëssen hin an hier ze wiesselen, da bass de um Terrain eng Kéier. Wann s de d'Steierkräiz, also dat riets, rietsen Joypad eng Kéier drécks, da kommen ech mol erëm eraus. Ah, okay. Ech mengen dat misst geklappt hu bei dir och elo. Ah ok, du muss et no uewe beweegen, ok, net dran drécken. Ok, mer hunn do nämlech och eng Déngen drop, déi et erlaabt jo méi no ze kommen. Voilà, ech gesinn also do an der Mëtt beim Pingu Kexe, do sinn d'Härleit ënnert sech, déi e bëssen Action bruecht hunn. Gesäit gutt aus fir dat Mauve Team, déi hunn sech bëssen duerchgesat, och wann d'Orange Team sech Zentrum. Si probéieren dort matzehalen, mee do muss ee wierklech oppassen, Tümmlerkoppel, wann s du do d'Zäit net oppass, well iwwerall déi Felder do sinn, also déi Passage wou s kanns riwwersprangen. Ka séier eng Kéier geschéien, dass de an der Mëtt eleng stees. Ja, deen leeft geféierlech. Deen setzt sech awer grad gutt duerch. Kexo probéiert do, dee kucke mer elo mol ran, de Kexo probéiert do eppes ze man. Lauert en e bëssen op an kritt e mat senger Ulti? Nee, net sou ganz. Gutt probéiert, mee ech mengen dat elo ass no hanne lass gaang. Wann dee lo erof kënnt, kritt e vläicht e klenge Vergeltungsschlo. Nee, do kënnt den Turek awer him hëllefen an stierft da selwer. Okay. Dat ka virkommen. Mir gesi lo hei de Boske och. Ja, mir gesinn och lo dat bëssen ofgerappt. Ja. Mauve Team bal ganz dout. Dat Orange setzt sech hei ganz gutt duerch. Wien hu mer dann am orangen Team alles? Dat gesi mer jo och, wa mer X drécken. Den TL Bauske, den TL Kakpu, den Spotfire an den Emil, déi sech hei ganz gutt duerchschwéngen. TL Bauske an TL Kakpu eigentlech och ganz gutt Spiller, déi. Zäite vu Splatoon 1 an der Ekipp matgespillt hunn an sech gutt duerchsetze konnten, ne Ben? Naja, an do gi mer mol eng Kéier an dat kucken, do ass elo Action op der Plaz, ne? Genau, ech sinn An de Kexo ass do och elo, ja. Sou, den Emil hei probéiert den High Ground do ze besiegen, ass awer net duergaang. De Bush did 9/11, muss ech dat elo de ganz Zäit sou Stoung gutt, jo. widderhuelen, deen stoung ganz Brian gutt. kanns de och nennen. Ja, ech weess net firwat deen sou en Numm gewielt huet, mee okay. Ah, du weess wéi d'Leit sinn, heiansdo muss de bëssen d'Leit nerven, déi dat musse Ja, genau, kommentéieren. genau. Et voilà, dat hätte mer déi dann och erëm gemeeschtert. Jo, dës gouf en Teil orange. Et voilà, da kënnt elo déi nächst Rotatioun. Ech kucke elo e bëssen awer nach ëmmer ze Enn, ob si net do ass. Ech, ech ginn, ech léieren dat elo nach. Spéitstens wann d'Rengmatcher kommen, dann, dann hu mer et intus. Ech mengen do ass een Här, dee spillt net mat, dee kann gären hei mat erakommen fir ze kommentéieren. Dee kennt d'Nimm jo scheinbar besser wéi mir heiansdo. De Spotfire. Ei. Si mol ech sinn iwwerrascht dat mat den Disconnects zimmlech gutt leeft. Ja, dat hält sech ganz gutt. Keng kom ja, do si mer aner Saache gewinnt. Ja, besonnesch bei LAN, wat Switch ugeet, ass ja. also, das eng Grauzone, keng Ahnung. Mir wëssen net genau un wat et läit. Fir déi et net wëssen, mir hu jo och de Gaming Café eemol am Mount an do hu mer eis schonn mat diverse Leit mat hire Switche getraff an ëmmer probéiert zu 8 eppes Oh jo, dat war opzekréien. flott. Dat war flott, wéi d'Spill freides erauskomm ass a mir ware samsdes optimistesch dohinner gaang fir zesummen ze spillen sur place. Mhm. Jo, dat war erëm gutt geschafft, Nintendo, ne? Mer bréngen e LAN-Support raus an e geet net. Sou, mer kucke lo natierlech, dat d'Leit erëm joinen. Ech hoffe lo, dat se nach d'Lëscht, déi aktuell, emol matkucken, well mer jo do elo deen Drop-out momentan hunn. Vläit kënnt jo nach am Owend zréck, dann geet de System erëm op. Mee et gesäit momentan schlecht aus. Den de Relvoy dee dee wëll net drakommen. Den huet Angscht. Dee net besser. Dat muss ech nach erzielen, deen deen hu mer oft genuch motivéiert fir matzespillen. E wollt einfach net. E fënnt seng Positioun hei besser, wou e kann eis kritiséieren. Gutt, ech kontrolléieren eng Kéier, wie nach feelt. Do ass nach den TL Mike dee feelt. Voilà, ech kréien och gesot vum äh, Nicolas, mir sollen Nicolas nennen an net NCLS BND. Okay, perfekt. Salut Voilà, Nicolas. awer do, ja, d'Leit sinn awer och fair mat eis, fir eis elo net d'Liewen ze hell ze maachen. D'Leit kommunizéieren ënnert sech. Mir kucken, ech gi gefrot, wéi dat Ganzt herno gewäert gëtt. Mir kucken eben, fir datt d'Leit mol no matenee spillen. Dat ass schonn e grousse Succès, kann ee soen. Genau. Dat hate mer nach eng Éiwegkeet elo net, datt mer, ech menge mir hunn och Splatoon, Splatoon eent och ëmmer gesot, datt mer zu 8 eng Kéier sollte spillen. Dat ass ni geschitt. Oder sëtze mer bal zu 10 an enger Lobby hei. Vun dohier kucke mer, geet et wierklech ëm de Spaass den Owend. Mir wollten ufanks wierklech à la Turnéieren dat hei maachen. Ne? Kanns och vläicht eng Kéier erzielen, wéi mer Genau. d'Ekipp, wéi mer dat wëlles Also haten. geplangt war et eigentlech e 4 vis 4 Turnéier ze man, ähm, wou et och nach méiglech war als eenzele Mann ranzekommen an den Turnéier kuerz viru Begënn halt ze, zougestellt ze kréien. Dat Ganzt huet awer net geklappt. Dir gesitt, et sinn net esou vill Umellunge erakomm an et sinn och net esou vill Leit, déi Turnéier, also Ekippen iergendwéi fonnt hunn. Dofir hu mer eis entscheet halt, okay, mir plangen dann mat 8 Leit, dat heescht, mir hätten theoretesch zwou Ekippen, dat heescht, mir spille sou e klenge Roulement halt. Deemools sollt de Ben an ech nach matspillen, mee dat huet sech jo elo last minute nach geännert. Elo si mer zu 12 Mann hei an jo, elo musse mer kucken, wéi mer do jiddereen duerchgeboxt Voilà. kréien. Da kënne mir eben Doktere mol fir alles hei mat der. Den Astellungen eens ze ginn, ne? Ech kucken eng Kéier schnell d'Steierung. Nee, do hu mer normales lo alles dran. Missten eens ginn do. Do gi mer eens, genau, genau. Sinn dat awer och komplizéiert rëm gemaach. Also do ginn der awer definitiv. Ja. Dat ass Nintendo, Störkapp héich 1000, si probéieren hir eege Weeër do ze goen erëm. Jo, et hätt een et méi einfach kéinten uweisen, soe mer mol esou. Ech muss soen, aner Spiller, déi esou en Zuschauermodus hunn, déi hunn elo och net déi simpelst Steierung, well s de halt och vill kanns maachen. Et ass scho cool, dass den iwwerhaapt dran ass, ne? Voilà, och zur Map. Mir hu elo mol Chance, dat mer wierklech fir den Ufank och eng grouss Auswahl hunn. Net ëmmer déi nämmlecht och kréien, dat heescht de Random ass eng Kéier op eiser Säit. Genau, Gutt, genau. ech géif soen, mir ginn direkt bei den Nicolas mol kucken. Deen ass do zimlech aggressiv am Gaang hinzegoen an d'Mëtt. Team Gréng schafft sech hei schnell duerch, jo. Huet eng Positioun hannen, eng Verteidigungspositioun an eng Ugrëffspositioun. Mir sprangen dann, wéi de Ben seet, op den Nicolas, wann ech weess, wéi eng Waff hien huet. Voilà. Den ass grad gestuerwen, okay. Den ass grad gestuerwen, voilà. Hei hu mer eng rosa Wollek, eng Special, déi zimmlech schnell komm ass. Vum, vum, scho nees vum Bush did 9/11. Ah, Mann, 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 dat gëtt d'Running Gag vum Owend, oder wéi? Yep, so, mir musse äh, wahrscheinlech dann un de Reegelen nächst Kéier och ëmschaffen. Ja, wat ech géif normal Nimm wielen a keng Memes oder wat och ëmmer. Sou, ech kucke grad den TL Mike hei, wéi en sech schléit. Een, dee sech zimmlech op d'Spill gefreet huet, extra sech eng Switch wéinst Splatoon zougeluecht huet. A mol kucke wéi en sech hei schléit. En schwëmmt hei e bësse ronderëm. Voilà, ech äh, mengen, ech bëssen defensiv. Genau. Ja. Kënnt hei och rëm gutt weg. Probéiert lo en Ugrëff mat engem Power Shot ass awer leider dobäi gestuerwen. An do kann ee lo beim beim Nicolas eng Kéier erëm eriwwer kucken. Deen huet elo déi Spezialfäegkeet gewiss mat de Seefeblosen. Déi ass och réischt rezent erauskomm, ass awer och zimlech schwéier fir ze handelen, well wann ech et richteg verstan hunn, muss och herno déi da erëm treffen fir dat ze explodéieren. An da Splatoon, meeschtens bass da séier herno erëm weg vum Fenster. Genau, hei hu mer de Kexo mat deem ganz neie Prabbeli do, den de Reinhard wéi ech en nennen. Mat engem rieseg Schild. An jo, wéi gesäit et dann an der Overview grad aus? Wat hu mer do? Schwéier ze soen, et ass wann ee kuckt. Zimlech enk. Och wa rosa liicht vir ass, déi hunn e bëssen de Beräich am Gréngen do e bëssen agefuerft, mee dee gëtt erëm ageholl. Richteg, dee geet alles do erëm afierwen. Also do mierkt een, Hie geet méi defensiv erëm alles do afierwen. Dat ass och wichteg bäi esou Partien am Revierkampf, net alles aggressiv do Pingo stéisst elo do op den Chibi Orga. Ja, dat kann interessant ginn. Kuck mol, sprange mer mol eran op den B. An en kritt säi Kill géint den Chibis Orga a probéiert dann och nach direkt een, huet en net gesinn, ween ass dat genau do mat sengem Kleckser? Ech mengen dat war den TMI. Gesäit net gutt aus fir d'Team Rosa, déi waren alleguer gläichzäiteg. Fort. Voilà, TL Pingu hunn ech mol nach hei. Special hei vum Kexo. Ja. Mat sengem Reinhard-Schierm. An probéiert sech hei duerchzesetzen. Säi Mate ass leider fortgestuerwen. Gesäit awer no engem DC aus, well en sou komesch stoe bliwwen ass. Jo, ass dozou ka mer elo leider net soen. E spawnt awer erëm, also wäert do net näischt Gréisseres geschitt sinn. Disconnect hunn ech nach keng bis elo gesinn. Genau. Elo pushen déi Gréng e bëssen zeréck. Duerchkomme wäerten se. De Mike hält sech do e bëssen hannen op, kënnt net sou richteg no vir, während am Dat gesäit fir déi Gréng geféierlech aus. Zentrum e bësse gekämpft gëtt. Ja, schwéier ze soen, wien do elo nach gewonn huet, well et ass wierklech e bësse chaotesch awer zum Schluss gewiescht. Definitiv denken ech, oh nee, iwwerraschend, ech wollt elo rosa soen, mee gréng awer nach mat puer Prozent vir. Et voilà, da gi mer schon an de véierte Match. Mir maachen am Ganzen 6 hei. Mir hunn och och nach een dobäi gesat, fir dat et bësse soll opgoen herno mam, dat jiddwer e bësse gläich spillt. Och wann den Dapsi lo leider net dobäi ass, hoffe mer mol, dat dat Leit nach Spaass mécht. Si gespaant ob mer nach sou eng 0,3 Prozent Entscheedung kréien, well déi si sauer. Ech mengen du kanns och eng Kéier zielen, d'Leit gesinn et jo mat de Prozenter, dat zesummegerechent kënnt een net op 100 Prozent. Dat ass och sou e Rätsel bei Splatoon, mir hunn et ni erausfonnt wisou, weshalb, warum. Jo, also et gouf eng Kéier en Experiment gemaach, wou sech halt 8 Leit zesummegestallt hunn, e Revierkampf gespillt hunn an einfach näischt gemaach hunn. Also déi waren einfach. Eng 5 Minutte oder 3 Minutten am Spawn an hunn einfach ofgewaart, wat da geschitt. An d'Spill decidéiert dann tatsächlech, iergendeng Ekipp kritt dann déi 0,3 Prozent a sinn domat de Gewënner, egal ob agefierft ginn ass oder net. Deen anere Wee ass halt bësse méi komplizéiert, do muss de halt alles afierwen an dann genau gläich vill agefierft hunn, mee do funktionéiert et halt op déi genau gläich Aart a Weis. Also falls der enker mat enger 0,3 Prozent Differenz verléiert, ass et zimmlech warscheinlech, dass béid Ekippe ganz um gläichen Niveau gespillt hunn an jo Gläichstand eingeschätzt sollte ginn. Kee Gläichstand offiziell, mee et ass schwiereg ze soen, wéi Nintendo dat gehandelt huet. Sou, ech kontrolléieren eng lescht Kéier. Et gëtt, et gëtt warscheinlech einfach random gesot, hei eent oder null. Wee gewënnt an jo. Gutt, voilà, dës Kéier mat Chance Zuschauermodus ze bleiwen. Do war net vill Gewiessels. Ech mengen do rutschs och ëmmer méi erop. Hey. Duerch d'Gewiessels, dass de da bei mir ëmmer uewe stees, gëtt och da méi einfach fir mech fir ëmmer Tiptop. virun ze klicken. Dat heescht, jo, wann de Spotfire elo seng Plaz verléisst, dann jo, dann sinn déi zwee Caster ganz uewen. Perfekt. Sou, elo hu mer d'Seeigel Rockbühne. Mat där se vill Reklamm ufanks gemaach haten och vun den neie Maps. Genau, an op Och fir d'Splatfest, dat kann ee jo elo e bëssen diskutéieren eng Kéier. Eben, ech wollt elo grad uschwätzen, op dësem Match hu mer dann e schéint Thema, nämlech dat neit Splatfest. Mir stellen dann emol d'Fro un Äech, ob Dir Iech jeemools doriwwer Gedanke gemaach hutt, ob Ären Toilettepabeier Ech weess mol net, wéi ech et formuléiere soll. Äh, déi eng Säit hänkt an déi aner Säit hänkt. So. Hänkt se no vir oder hänkt et de Rullo no hannen hin? Ja, kee Witz. Ja. Do Dat mierkt ass een d'Thema. VGLU, de YouTube-Channel, e geet biergof. Vläch kënnt nach de Siggy gehat, deen Problemer hat mat der Gefuerzt huet, Verdauung. genau. Haut stelle mir dann wéinst Nintendo déi Fro, ob Toilettepabeier déi eng Säit oder déi aner Säit soll hänken. Also do mierkt ee bëssen, déi Splatfest-Geschicht kann ee soubal net méi eescht huelen, wann s de éierlech bass. Ech, ech war lo bei mir kucken, also bei mir hänkt et no vir. Ben, ech weess net, wéi et bei dir ass. Ech war dat net kucken. Ech hunn aus Protest se einfach, géif ech se just nach op iergendwou histellen, mol guer net méi ophänken. Als Nintendo-Fan, wa mer wierklech esou musse fueren. Wann et eng Fro gëtt, déi ech mer 23 Joer laang net gestallt hunn, da war et definitiv déi do. Nee, muss ee mol esou soen. An jo. Muss ech awer froen, wat huet Nintendo deen Dag erëm gefëmmt, fir déi Entscheedung ze huelen? Sou, ech sprange lo an d'Zentrum do eran, kucken eis dat bëssen un, wéi de Bauske an den TL Kakbu e bësse pushen do an enger Zweeërformatioun. Zwou Ultie kombinéiert, Kakbu lo leider fortgestuerwen, awer en Gläichstand rausgezögert, während de Bauske no lénks ofdrift an lo alles do agefierft huet an den Highground sech geséchert huet. Team Giel huet sech gesammelt a probéiert lo och nees e bëssen am Formatioun ranzegoen, deelen sech lo rem bëssen op. Mee Mir kommen kréien net. Reaktioune vum Toilettepabeier, wann dech dat interesséiert. Den Hexo schreift och, also do awer drun interesséiert sinn, se hänkt ëmmer bei him vun der Mauer ewech, en huet keng Loscht fir eng kal Mauer unzepaken ze mussen. De Rellroy kritiséiert, dat een dat net weess. Jo, et ginn och Saachen, déi muss een awer net ëmmer Auswenneg vläit wëssen. Eng Kéier gi se esou opgaang, eng Kéier déi, déi aner Säit, mäi Gott. Sou, ech mengen, mir ginn zréck an de Match, mee do Genau, mierks de dann, äh, hei ass e d'Leit bëssen eppes reagéieren. geschitt. An zwar hu mer en kleng Konfrontatioun vu béiden Teams zu 4 wéi 4 krut am Zentrum. Äh, Team Blo huet sech e bëssen duerchgeschlo, well Team Giel e bëssen defensiv bliwwen ass. Besonnesch Leit wéi den Nicolas sinn halt e bëssen zeréckbliwwen mat hirem Blaster, hu bësse gewaart an d'Situatioun ass halt eskaléiert an trotzdem gesäit et sou aus wéi wa Giel awer nach ëmmer d'Spëtzt huet. De Emil pusht do ganz duerch, genau, ass lo grad gestuerwen, genau. Da geet den Turek do och geféierlech eran, probéiert géint de Kakpo do unzekämpfen. Ja, den TL Kakpo spillt ganz gutt do, andeems en eben säitlech alle wäerten attackéieren, géif ech soen. Nee, en hëlt en anere Wee, okay. Also wéi gesot, Ass eben eng Fro am Revierkampf, gees de op Kills oder net? Grad elo zum Schluss. Ech mengen, se probéiere méi anzefierwen a se mierken, déi blo gesäit net gutt aus. Soe mer mol esou, wann s du genuch agefierft hues, da kanns de roueg dat anert Team zeréckpushen, andeems de op d'Kills gees. Mä du muss natierlech ëmmer e bëssen oppassen, hues de elo d'Mehrheet um Feld agefierft oder net? Wann s de nëmmen nach op Kills gees, ass och net gutt, da gëss de ageholl, well d'Leit halt och Weeër fannen, wéi se laanscht dech kommen, laanscht deng Front an dann halt an denger Base afierwen. Sou, blo hu sech elo zum Schluss enker gutt duerchgesat, Ja, déi obwuel elo giel zimmlech staark kämpft. wor. Do mierkt een och mat de Punkten, déi Punkte si wichteg vläit fir Leit, déi elo Splatoon nach net vill kenne fir Levels ze kréien. Sou, ech ginn eng Kéier erëm kuerz duerch, wéi déi nächst Ronn ass. An Mir Nea si schonn an Ronn Trellboy, 5. mir hunn Hobbyen. Mir hunn Hobbyen. Na okay, ja, den, den, den Här Kexo, dee geet nach eng wichteg Fro stellen, ob een Toilettepabeier knuddelt oder just zesummeleet. Hashtag soss keng Problemer. Wat? Jo. Faalt Dir Toilettepabeier oder knuddelt Dir et just Jo. zesummen? Ech Also weess Nintendo mol net, wat schéngt awer. gemengt ass. Ja, Si dat. hänkt einfach do, den Toiletterullo. Hä? Wéi, wéi wëlls du dann den zerknüsch? Nee, wéi, Ech wéi, kenne wéi all déi wéi? Diskussioun do an. Wëlls du de Rullo Ja. zerknüllst en an lees en dann dohinner, zerknüllt? Hä? Gutt, d'Leit hunn en Thema, ech kucken eng Kéier erëm, wéi et ausgesäit. Äh, D'Leit schreiwen och ëmmer nach GG an den Discord-Chat, geschwë kanns du Diskussioun hei GG schreiwen. Also mussen de Kapp rëselen. Ech hunn mir hunn de Moien och gemaach, wéi mer dat héieren hu vum ganzen Thema an et gesäit awer dono aus, Si hunn dat richteg gemaach, well d'Leit schwätzen driwwer. Also marketingméisseg, Nintendo ass um gudde Wee. Elo hat hikrut, dat mir hei samsdes owes um hallwer 9 soss keen Thema hunn. Good job. Dat heescht, verschidde Leit wäerte Splatoon Night mam Toilettepabeier a Verbannung Verbannen. bleiwen. VGLU Toilettepabeier Hat drop nëmme si confirmed. gelooss. Am Gaming Café gëtt elo och e Voilà. Toilettepabeier. Ah, ja. Da gi mer dat och beim Quantal mol ugefrot. Gutt, ech menge mir kucke rëm vum Thema e bëssen Okay, ofzeschweiwen. ja, Hallo, den, den Kexomaro geet do an den Thema ran, do. Yeah. Ja, se, se stéchelen haut e bëssen, ne? Ja, ech meng mir konzentréieren eis Ja. méi erëm op Ja. de Match. Dës kann der Wann Perlmutt nach een dat Academy. Thema wëll philosophesch Ah, ausschwätzen, dann kann däerf roueg e jo bei an eis den hei Chat rakommen. kommen. Ah, Ben, firwat sees de sou eppes? Äh, ja. Boah, esou Helden hunn déi am Chat soss näischt schreiwen. Wëssen och wéi dat ass. Nächst Kéier kucke mer dat d'Leit alleguer spillen, well du hues keng Zäit fir ze schreiwen. Da komme se net op domm Gedanken. Eieiei. Wéi erkläre mir dat dem President déi nächst Kéier, wann en dat do matkritt huet, dem Raff? Dee géif da matdiskutéieren, wa mer éierlech sinn. Ne? Mä net, datt deen an den Owend kënnt. Ja. Mol gespaant. Also mir ginn elo erëm virun hei. A mir hu mat de Maps wierklech Gléck, well et kënnt elo och d'Perlmutt Akademie drun. A mir spillen zwou interessant Faarwen, nämlech déi Lime Green an déi déi Blueberry Mauve do, oder wéi soll ech se nennen? Sou, Perlmutt Akademie, eng Map déi mir och ganz gutt gefält, besonnesch wéinst dem Zentrum. An dës Kéier gesäit et sou aus wéi wann Mof vill afierft an der Base an Gréng e bëssen etappeweis virgeet. Sollt ee lo stierwe vun deene Gréngen, denken ech fierwen se de Rescht an, deen an hirer Base feelt. Sollt dat net de Fall sinn, dann hu se lo schonn e strategeschen Nodeel an do kënnt et direkt zu enger Kollisioun vu béiden Teams. Ja, an der Mëtt geet et op. Kampf ëm den High Ground an direkt stierwen zwee vun der Mofer Ekipp wech. An giel kann sech do tatsächlech bedéngen. Sou, de Kakpu huet awer e bëssen zréckgeschlo. Fäert e bëssen an, huet awer e puer Also, et Problemer gëtt mat taktesch do hënten. gespillt, ja, net do den Emil A an kritt lo am och e Réck Sträit mam an, ja. Emil, genau. Sou, elo Déi kucke hat mer eis virdru de sech schonn eng Kéier Bausk Tour un, krut, mengen ech, deen e ja. Ech ginn eng bëssen Kéier eriwwer. defensiv bleift an e bëssen de Géigner sicht, e bëssen Konfrontatioun wëll. Awer am defensive Sënn. Jo, e probéiert dass säi Mate et net matkritt an sprange sprange direkt mol op den op d'Ulti do vum vum Y an der Move Ekipp, de Kexo. Seng Ult ass prett an wann hien elo den High Ground kritt, ass et zimmlech staark Positioun fir säin Curlingstein Spam. Mécht et awer net. Ok. Mer wëssen net, stinn se ënner Kontakt mateneen an hu se sech do eppes iwwerluecht, wat do nach kënnt? Ech kucken eng Kéier an Discord, se sinn awer mateneen dran do gréisstendeels. Wat mer awer opfält, ëmmer just zu 3, dat heescht, et ass ëmmer een, deen net mat dran ass. An jo, wéi gesot, op där Map schéint tatsächlech villes am Zentrum stattzefannen. Do wäerten nach divers Kämpf kommen. Mir gesinn och ganz oft déi Wollek optauchen. Ja, déi ass, wann ee vun uewe kuckt, net gutt fir net eis Zuschauer. Sou, Gréng huet sech lo rëm bëssen duerchgekämpft. Wéi et schéint huet Gréng och zwou Ultie prett. Ob se se asetze wësse mer lo net. Muss mer kucken. Fir d'Leit eng Kéier och ze erklären, déi elo d'Spill déi éischt Kéier och do erëm kucken, da muss et eben uewen esou opblénken. Erkennen d'Leit vläicht elo net, déi mat Splatoon net vill um Hutt hunn, mee da huet se och gutt gemaach fir Leit, fir dat se eben kënnen nokucken. Jo. Evangelis, wann s du och selwer spills, Erik, ech mengen net, dass s oft esou am Detail do uewe rop kucke kanns, wann s, oder hues du esou vill Zäit, wann s du emol spills? Rop an d'Detail, ech hunn dat ëmmer am Aen. Du liets deng Waff jo op, andeem s de afierfs. An wéi gesot, ech passen ëmmer e bëssen drop op, datt ech ongeféier weess, wéini meng Ulti prett ass. Problem bei mir ass ëmmer, wann d'Ulti da prett ass, da stierwen ech an dann war et fir d'Kaz. Also do muss da e bësse strategesch e bëssen eppes geléiert ginn. A Gréng schéint hei e bëssen d'Iwwerhand ze kréien. Do si lo nach puer Mofer ewechgestuerwen, besonnesch Turek huet et béis erwëscht. Och wa Mof do awer nach puer Flecke weiter huet. Also et ass zimmlech knapp a spannend, mee jo, tatsächlech schléit sech Team Gréng ganz gutt. An do huet schonn ee säin Toilettepabeier-T-Shirt un. De Bauske. Wa mer beim Thema erëm zréck sinn. Ma den de Kekso kënnt och gläich ran, deen erzielt iech dann eng Geschicht. Sou, dann komme mer elo zur leschter Partie vum normale Modus. Ech schreiwen de Leit elo eng Kéier déi lescht Partie vum Revierkampf. An da geet et, gëtt et eescht, well da léieren d'Leit de Ranked-Modus vläit besser kennen. An dat gëtt fir eis och méi interessant ze kucken, well et ass net wéi hei, wou mer déi ganz Map am Fong Genau, do ass mussen a Betruecht méi huelen. Do konzentréiert lass, wéi ja. dass et halt hott an har geet. Äh, definitiv och, denken ech, méi einfach fir ze kommentéieren. Jo. Also mir hunn eis lo e bëssen opgewiermt. Mol kucken, wat dat gëtt. So, ech kucken eng Kéier kuerz op den. Plang. Mir fänken nämlech mat wat un? Äh, dü, dü, dü. Dat steet elo net direkt hei. Nee, mir haten eben de Rhino alles opgelëscht. Ech géif soen, dat mer eng Kéier de Programm ofginn a wann Ah, d'Leit do nach. ënne steet et. Mir fänke mam Goldfësch un. Voilà, dass eben herno de Goldfësch ufänken. Sou, ech kréien hei privat nach eppes gefrot. Sou. Ech kucken eng Kéier, bis erëm jiddwereen dra sinn, deen dran ze stoen huet. Och do eng Kéier, et gesäit, et leeft zimmlech flësseg. Hat do e bëssen meng Suergen ufanks mat der Rotatioun, dat do Leit net wéilte rausgoen oder sou. Et ass och elo nach kee Frieme eragejoint. Ech mengen, bis elo huet eng Kéier alles flësseg gelaf. Dat hat mer scho ganz aner Saachen am Online-Tournament. Voilà. Du krus nach eng Fro gestallt, soos de. Äh, jo. Déi huet sech awer erleedegt. Huet sech erleedegt. Den Alexein ass lo och kuerz rakomm an bon, jo, kënnt kuerz Moie soen. Bonjour. Voilà, an ech giffs da soen, mer kënne virufueren. Also nach eng Kéier un d'Leit, wann Dir eng Kéier elo awer AFK wiert oder Dir misst och spillen an Dir misst kuerz fort, sot Bescheed, da kann een Iech subben. An ech kucke grad och wierklech am Chat, dat leeft flësseg, dat d'Leit direkt an hir Teamchats och do ginn. Schénge mer deen eens ze ginn. Tiptop. Wonnerbar. 4 wéi 4. Et muss ee wierklech soen, mir hunn am Anfang haut och en Experiment domadder probéiert, mal eng Community do, eng kleng zesummenzebilden, déi virdrun d'Leit sech nach net kennegeléiert hunn. Kann ee gespaant sinn, ob d'Leit am Nachhinein och nach matenee spille wäerten oder ob et bei deem Owend hei just bleiwe wäert. Genau. Den Emil, op dee waarde mer elo nach. Mir hunn hei e bëssen Ongléck, d'Seeigel Rockbühn ass elo dru komm. Ech mengen, nee, jo, d'Warscheinlechkeet war awer relativ kleng, nach eng Kéier déi gläich Map ze kréien, well mir hunn. Am Ganze mengen ech 10 Maps. Jo, dach. Bësse schued. D'Schëff hätt ech halt gär gesinn. Mir vill, mir schon eng Partie gesinn an mir wäerten d'Schëff hoffentlech am Rank gesinn. Ech menge mir kënne soen, Eric, wa mer d'Schëff bis zum Schluss net gesinn hunn, da gëtt déi lescht Map awer nach eng Kéier d'Manta Maria geholl. Da spille mir da vläicht mat. Dat mer wierklech awer alles eng Kéier gesinn hunn, well grad d'Schëff ass fir Splatoon 2 eng komplett nei Map gewiescht, wou se vill drop gehalen hunn. D'Haaptargumentatioun vum vun der Gamescom fir do d'Spill sech ze kafen. Reflexméisseg huet se awer e puer Problemer, nämlech ginn et Plazen déi ausgesinn wéi wann een dohinner kann an dann awer den Doud bedeiten. Net gutt geléist ginn. Trotzdem ass et eng ganz cool Map déi och wierklech an d'Splatoon Welt rapasst. Sou, leschte Revierkampf. Dës Kéier gesi mer erëm sou zwou Schlaange bei deene Rosaen, déi sech weider beweegen an 4 bei deene Bloen. Ech ginn an d'Positioun vum Spotfire elo mol a kucke mer mol wat deem esou mécht. Spillt déi Dual Platscher, déi jo och nei am Splatoon 2 sinn. Mol kucken ob mer do e bëssen eppes vun em léiere kënnen. Setzt schonn direkt seng Ulti hei an, huet awer näischt um Viséier gehat. Ass also net sou gutt Wat mech duerchkomm. bëssen iwwerrascht, well meeschtens kucks de do dech nach ze verstoppen an d'Leit vläit ze iwwerraschen an Ja, do war do ass eise en och scho gestuerwen. Moienmännche mol einfach fir den Numm net honnertmol ze erwähnen. Ja. Ähm, jo, kuerz nach zu der Ulti, déi setzt och ganz gär an fir de Spawn, wann d'Géigner zu 4 dout sinn an spawnen, da kriss de se halt alleguer nach e bëssen Zréckgewennt, mee dat sinn Taktiken, déi mer éischter am Dénge gesinn, am Rangkampf. Sou, elo ganz geféierlech vum rosaren Team komplett ausgelëscht ginn an Blo huet elo wierklech d'Virderhand. De Kexo leckt sech do hanne bëssen duerch an soss ass alles zimmlech roueg momentan um Feld. Den Nicolas sicht do bëssen d'Konfrontatioun mam TL Mike, deen Highground huet an vun hanne kënnt de Bush do ran. Gëtt awer enker zréckgedrängt vum Nicolas. Ech kucke lo op d'Positioun vum Nicolas ze kommen an kuck mer mol wat en do wëll. Et sich jo Ech definitiv gesinn den Kills. Emil als Sniper, dee probéiert dat wierklech um Terrain do. Do muss een och soen, Sniper spills de meeschtens vun enger méi héijer Plaz, verstopps A dech och bësse meeschtens an verstoppt, heen genau. an hien huet dat elo probéiert an der Mëtt do ze maachen. Et wär em souguer nach bal gelong, wat mech och iwwerrascht, mee meeschtens bass de da méi méi hannen. An och grad fir de Ranked ass dat eng Waff, déi zimmlech interessant ass an der zimmlech op d'Schlappe ka goen, wann s de Géigner bass dovunner. Ja, kuerz zum Emil nach, hie spillt elo och de Sepiator, dat ass déi Sniper mat der kierzter Range, also dat ass vläicht och de Grond firwat en sou no un de Géigner erugeet. Mee jo, normalerweis hëls de Ofstand a stees och e bësse méi héich wéi deng Matstreider. Natierlech, wann s de déi Map hei och analyséiers, en huet och wierklech e Pech gehat dann. Genau, genau. Mee hätt am Fong kënnen et nach changéieren, mee ech denken et gëtt. Jo, do kënnt eng großer Sträif vum Mike gemaach. En ass zwar elo dout, gëtt e bëssen ageholl do, mee verstoppt sech awer ganz gutt ganz hannen. Dat gesäit Team Blo momentan net wierklech, kënnt awer nach eng Kéier dohinner. Si hunn nach genuch Zäit an elo ass déi Sträif och schonn nees verschwonn. Hei ass e Rosaren vum Turek gestuerwen. An an der Overview gesäit et elo esou aus, wéi wa Blo d'Muecht hätt. Mee déi kleng rosa Flecken do, déi kënnen eppes ausmachen. Mir gesinn net ganz propper agefierft vun der bloer Ekipp am Spawn. Ech denken awer an der Iwwersiicht gesäit et no blo aus. Genau. Voilà. Och bësse méi héich dann. Och wann se hiren eegenen Terrain do net perfekt agemoolt haten, huet gutt ausgesinn. Et voilà, dat wär da mol den normale Revierkampfmodus gewiescht. An ech menge lo ass de Moment. Ass dat en Turnéier oder nëmme Free to Play? Nee, dat han ass einfach fir ze spillen, keen Turnéier. At Alex säin. Ech mengen d'Fro ass awer och scho beäntwert ginn, jo. Sorry Ben fir d'Ennerbriechung. Jo, kee Stress. Ech hat eng Kéier och den Chat elo net kuckt op Youtube, mee jo e puer Chats méi ze handelen. Sou, da ginn ech eng Kéier erëm de Leit duerch, wien elo aussetze géif. Do geet an de Goldfësch-Modus. Ech erkläre kuerz, wéi deen ofleeft. Do gëtt et an der Mëtt vum Feld eng Kanoun, déi sech dat jeeweilegt Team halt muss ergatteren. An déi muss dann an d'géigneresch Base bruecht ginn. Also sou bëssen en ëmgedréinten Capture the Flag. Beim Capture the Flag an aner Spiller leefs de halt bei d'Géignerbase, hëls der de Fändel a leefs rëm zréck. Hei leefs de an d'Mëtt a leefs dann duerch an d'Base. Dee Modus ass wéi all Rang-Modus e bësse gefixt ginn. E bëssen optimiséiert ginn. Gott sei Dank kann ee soen. Genau, besonnesch de Goldfësch-Modus, soe mer mol esou, d'Kanoun ass zimlech genervt ginn an trotzdem ass se awer elo net fir näischt ze gebrauchen. Dir wäert elo gesinn, gëtt zimlech interessant an wa déi richteg Map dru kënnt, Voilà, ech ginn dann d'Teams erëm andeelen, Zuschauer, dat klappt puer Plays. Dës Kéier. Voilà. Ah, mol gespaant wéi et op. Drëm d'Segel Rockbühne, wat hu mir haut e Pech. Ja, mal kucke wéi et nach viru geet, soss kucke mer elo wat méi zum Schluss geet heiansdo och déi nei Maps awer eng Kéier zum Virschäin ze huelen. Geet jo wierklech och eng Kéier drëms fir de Leit ze weisen, et gëtt och aner Saachen nach och am Ländchen hei wou d'Leit bësse spillen. Et ass wierklech eng Diskussioun déi s kanns féieren, Splatoon 2, esou Shooter Game, spills de dat léiwer och eenzel? Grad well deng Community net wierklech huet, ne? Genau, dat ass vläicht en Thema fir elo. De Problem u Splatoon 2 ass éischter deen, dass Nintendo dech e bësse sou doran dréckt, alleng ze spillen, well e ganze Rangmodus alleng gespillt gëtt a mat Kolleege gëtt e Modus gespillt, an deem et kee richtege Rang gëtt. Soe mer mol esou, wat e bësse schued ass. Also esou en, esou eng d'Idee vum Grinden zesummen ass net ginn a Splatoon 2. Ah, an d'Leit amuséiere sech, dat den TL Mike endlech soll viru war. Brauch hien nach e bëssen Zäit. Ja, dee schéngt nach hei Mindgames ze maachen. Ah, da maache mir och mol hei e Mörsersignal. Hei kann ee jo vu Catcher de Fleck schwätzen, ne? Ja. Yes. An den Brudder vum Alexein ass och derbäi. Salut. So, da geht dann Twins wieder eng Kéier den, vereint. de Goldfisch-Modus. Ja, Rang ass Liga mat Kollegen, mee du, du kanns lo keen S-Rang erreechen an deem Modus, dat ass halt bësse schued. Et ass eng komplizéiert Geschicht, dat hätt ee méi einfach kéinte léisen. Jo, do hu se sech de Bock geschoss, einfach mam neien Up, neie Splatoon. Sou, an der éischter Phas vun dësem Modus geet et mol drëms, sou schnell wéi méiglech un de Goldfësch runzekommen. Deen ass nach e bësse beschützt vun enger klenger Bubble an dat gesi mer elo hei, déi léit sech op an wann déi voll ass, explodéiert se an där jeeweileger Faarf. Mof huet elo sech Mol d'Kanoun geséchert, geet awer keen sou richteg drun. Fir d'éischt d'Team embruecht an elo kucke mer mol op den Turek wat e sou mat där Kanoun sou stiicht. Voilà, de Meeschter huet se am Grapp. Wou geet den hin? Stiermt direkt vir, de Bauske mécht him do schéin fräi. Gëtt lo bëssen zréckgedrängt, wa mer dat vun uewen enker kucken, bei de Spawn ginn. Geet net direkt eran, waart e bëssen of. Waart schéin of. Do mécht sech lo e Wee breet, mee den Pingo huet sech erwëscht. Pingo huet sech gutt verstoppt gehat. Voilà, elo ass d'Chance fir déi Gréng, well se wierklech jiddwereen och ëmbruecht haten och, wéi s de elo gesinn has. Sprange mer elo e bëssen zréck op de Busch, deen jo elo. De Brian huet dann. Um Goldfësch ass, e relativ gudde Goldfëschspiller, dee weess wat e mécht an deem Modus. Wann et do happert, dann happert et méi un der Kommunikatioun oder um Team allgemeng, mee hie selwer weess wéi sech unzeleeën. Dat vum TL Mike eng schéin Haftbombe krut, den hat kuerz net opgepasst, déi war nieft em do geflunn. Do muss een och wierklech soen, bei Splatoon 2, wann s de do kuerz net och all Eck ëmmer kontrolléiers permanent, da kanns de eng Kéier erféieren, wéi elo hei mat enger klenger Bëmmchen. Gewannen deet dat Team, wat am noosten un um Kegel, dee mer hei gesinn am mofe Beräich, drun ass. Momentan ass dat dat gréngt Team, wat op der, nee, dat mof Team, wat op der 31 ass, pardon. Team, dat gréngt, dat wär bal gaang fir se ze iwwerhuelen, jo. Huet och nach e bëssen High Ground, wat gutt ass, mee den Sneaky vum Bauske hei, Do huet den, wéi war et, den Kapu, nee de Pingu net opgepasst an den Bauske huet sech den Fësch gestappt. Dann sprange mer mol op de Bauske. Voilà, kucke mer mol wat eisen TL Bowski mécht. Kexo mécht him lo eng kleng Mauer hei op. Ass näischt wou Sniper mengen ech do, wou se net op, voilà deen ass elo fort. Schéi probéiert vum Kexo do, hëlt sech alles do, Bauske sneaky laanscht komm. Lo ass eben de Punkt, dat ass de Moment wou d'Leit musse kommunizéiere mateneen an fir do eens ze ginn. Wann ee kuckt déi kompetitiv Ekippen, déi déi ginn nach all Plaz vun der Map ginn déi nach extra Nimm fir se erfannen, fir sech do besser kënnen eens ze ginn. Ah jo kloer, also Eppes wat mir ni ugefaangen hu, well mer einfach schonn d'Camps haten, d'Maps heiansdo auseneen ze halen, wa mer éierlech sinn. Jo nee, et ass méi datt d'Kommunikatioun zum Beispill bei TL am Clan absolut net geübt ginn ass. Net geübt ginn ass. An jo, och et, wéi gesot, et ass, et ass halt schwiereg, ne. Du weess och net wierklech, wéi d'Profie matenee kommunizéieren. An wann s de do net an där Zeen dra bass, dann kriss de do wéineg mat. Mä wéi gesot, et ass wierklech wichteg, dass all Teammember weess, wat en ze dinn huet, wat seng Roll am Team ass. Voilà, dat do war elo wichteg, dat den Turik do nach den TL Bowska gerett huet virun deem Roller. Ech mengen, dat has de och elo gesinn. Genau, ech verfollegen dat Du hues Ganzt jo e och ëmmer de bësse vun Rainmaker, dass uewen. de deen kontrolléiers. An do gesäit zimmlech Genau. gutt aus elo fir déi An Blo. elo Wann hien elo stiermt en do duerch duerchzitt an an en kënnt schéin drop. dat do. Wow, wou de Do huet Kegel e nach komplett wierklech gréng all, wor. all Courage zesummegeholl. Fir do duerchzestiermen an e gëtt belount domat der Victoire. An seng Äntwert am Discord-Chat ass Yeah boy. Jo dat awer och mat duerchhenoen. Gutt, dann kucken ech elo nach hei. Als nächsten do ass nach e Match, do muss den Dapsi ersat ginn. Also mir maache lo pro Pro 10 maache mer eben pro Rangmodus och 3 Matcher ëmmer. Genau, genau. Déi Matcher sinn och meeschtens vill méi kuerz. Dir gesitt, déi kann een halt finishen. Do ginn d'Matcher, déi kéinten souguer schonn an den éischten 10 Sekonnen entscheet sinn. Jo, besonnesch beim Goldfësch, wann s de do e schnelle Schwëmmer hues, dee seng Map kennt an du gëss iwwerlaaft als Team, dann hues de näischt méi ze mellen. Muss och wierklech soen, och am Kompetitiven, et si jo offiziell ëmmer 5 Minutten, déi do stinn, mee och do, wa mer zum, mir zum Beispill och géint déi staark Ekippe gespillt hunn, hu mer heiansdo bis 10 konnte erofzielen, da waren déi scho fäerdeg mat eis. Ëmgedréint hu mer awer och heiansdo Matcher gehat, wou mir duerch de Goldfësch séier gehandelt hunn a séier eben nach e Comeback gemaach kruten. Och hei ginn et dann halt extra Rules, dass et eng Verlängerung gëtt, wéi gesot. Also do kann een nach e bëssen kämpfen. Also déi Ech si gespaant, ob mer eng Verlängerung den Owend kréien, well do ass pueren Adrenalin och dran. Mir hunn hei e puer gutt Spiller, déi taktesch iwwerleeën. Also vum Niveau hier sinn ech béis iwwerrascht, zimlech vill Facetten dobäi. Sou, an ech denke mol, se erëm vollzähleg. Kucke just, ob kee vun deenen dran ass, déi net solle spillen. Nee. An da geet eng zweet Partie vu Goldfësch. Op der Tümmlerkuppel. Ah, mä dat ass eng Map, do gouf et fréier de Goldfësch. Mol kucke wéi sech dat haut geännert huet. Am éischten Deel halt hu mer dee vill gespillt nëbben. Do goufen zwee Weeër, e kuerzen an e schnellen. An de kuerze Wee huet oft iwwerrascht. Wann een iwwer d'Bréck komm ass, hat een halt de Virdeel, dass e schnell war, mee halt eng offen Zilscheif. An Ben, bass du nach do oder? Ech sinn nach Ah, do. okay, et war elo e bësse sou Totenstille. Ech hunn eng Kéier nach eppes och matgelies. Okay. Ass och ech elo, wéi gesot, och ëmmer mat den, och am gaange fir eben mam Dapsi déi Problematik ze léisen. Et ka gesinn, dat et net genau opgeet. An hien huet mer eben och grad och geschriwwen, dat en eng Pann mam Auto hat, wann ech dat elo rich, ja. Kann och ëmmer esou geschéien, och um Online-Event. An d'Wonder Twins flippen aus, well Purple gewonn huet. Si sinn anscheinend zimmlech krasse Mauve-Fan. Mir géifen elo d'Musek, mir spillen déi net a wéinst Copyrights. Ja, leider, leider. Hei ginn eis do keng sichen. Wann der wëllt, kënnt der se jo awer erasange kommen. Dir kënnt roueg scheinen, ja. Sou, den Nicolas ganz ongedëlleg, well den Busch do uewen nach waarde misst. Äh, wollt en net ënnerschreiwen eppes. Wollt en net. An mir sprangen an den nächste Match an ech gesi grad, do si puer Planze bäikomm. Dat huet op der Wii U nach e bëssen anescht ausgesinn. Ja, se hunn, se hunn dru geschafft awer, och wann et eng Stage ass, déi et schonn gouf. Mir sinn ëmmer méi iwwerrascht, wat Nintendo do vu Saachen erëm iwwerhëlt. Mee se probéiere sech bësse sou Méi ze maachen, heiansdo nei Saachen anzebauen, wéi et gesäit. Wat een nach wichteg kann erzielen, dat och déi Maps, déi elo ëmmer nach nei erauskommen, dass wierklech mat Splatoon 1, dass dat och dat een do och kann Updates, och visual Updates ka kréien. Dat heescht, wann hinnen eppes opfält, grad am Ranked, dat vill Leit och dat reklaméieren, dat do nach Bugs kënne sinn, kann Nintendo mëttlerweil behiewen. Eppes, wat ee soss net gewinnt ass als Nintendo-Spiller. So, Ech mengen, ähm, rezent vu Splatoon 1 heiansdo do Beispiller gi wou Këschten do op de Maps rauskomm sinn, fir gewësse Saachen z'ecartéieren. Jo, do goufen et divers Glitcher. Wat awer. Voilà, an hei gesi mer. Ok, ass den Spotfire hei sneaky laanscht, mee ech mengen deen weess, leeft bëssen an déi falsch Richtung. Deen huet gemengt dee kéint erop, mee huet sech dann anescht iwwerluecht an ass mëttlerweil och schonn nees dout. Wat hat en do Huet schéin wëlles? defensiv gespillt, mee hat eben net d'Méiglechkeet dofir echt do gutt De Wee ze hinzekommen. fannen. Sou, elo vum TL Mike hei bëssen e Stuerm. Kënnt awer net sou richteg un déi Bubble drun, huet elo eng fräi Wahl, Kexo awer bësse sneaky verstoppt, Mike ass duerchkomm an gëtt awer zréckgedrängt a verléiert leider de Goldfësch ze fréi. Muss een och soen, du kanns taktesch mat dem Goldfësch och deelweis ganz komesch och spillen andeems de einfach de Géigner emol gewäert léiss an direkt zoukléits. Wär em bal hei gegléckt och direkt. Et ass net ëmmer eng Mussesaach de Goldfësch ze huelen, well ech mengen do kënne mir och Diskussiounen huelen. Mir haten oft Diskussioun, huele mer en, huele mer en net, ne? Äh, jo, genau. Grad am Ufank, ne? So, elo gesi mer hei vum Kakpu um Goldfësch e bësse beschützt Ja, vu do sinn der Spotfire zweet. an Chibi Orga, déi duerchstiermen. Vun hanne ginn se gär ageholl, mee kommen Ah, net den richteg duerch. Kakpu schwëmmt. Nee, Kakpu mécht dat elo, Hexo wéi elo et nach op ausgesäit, d'Mauer a an gëtt ass awer elo ageholl, emzingelt, ja. gesandwiched ginn. An, jo. Deen aarme klenge Kakpu. Sou, elo kommen se vun hanne ran. Oh, dat ass och schéin ze gesinn, wéi se sech hei zu 4 hanne positionéieren, fir se sech vum Réck rëm ze huelen. An et huet geglong. Den Nicolas stierft do fort. Kexo do um High Ground? Nee, ech erkennen dat net sou richteg. Sprang mol an de Kexo seng View ran, dee lo och keng Tënt méi huet, awer mat senger Ulti sech rëm e Virdeel verschaaft. Probéiert d'Leit ëmzebréngen. Packt et souguer. Verléiert awer de Goldfësch aus dem An. Ah, et schreift grad een, e kéint de Stream net kucken. Ech mengen, anerer schreiwen, se kéinten en doch. Se geet awer dach. A wéi engem Sënn de Hie Stream? gesäit just Publicitéit, dat ass ebe beim Gilles, ka sinn, dat deen erëm an Dänemark do aner Rules huet. Mee wäert och, also och als Informatioun, wann Dir elo de Match, de Stream net ganz konnt kucken, e gëtt herno och op Youtube verschafft. Also et ass en ass och am Nachhinein kuckbar an och grad fir d'Leit, déi ëmmer gespillt hunn, kënnt ee sech och unlauschteren, wat mir heiansdo do fir Topegkeete verzaapt hunn. Ech mengen, verschidde Saache gi mer léifsten elo erëm erausschneiden. Push to 9/11. Ja. Sou, Spotfire elo um Tëntefësch an, um Tëntefësch, um Goldfësch. Et sinn Tëntefëschen. An huet hei Ënnerstëtzung vum Kakpo. Dee mécht dat gutt anstänneg. Elo kënnt eben de Punkt. Se sinn zu stiermen zweet duerch. dout. Et Se gesäit misste kee sou gutt. richteg. De Pingu hëlt do. Voilà, elo si se och vir doduerch. An dat war ebe wichteg, d'Féierung ze kréien. Elo nach eng Minutt, wou ze spillen ass. Natierlech wär et méi flott gewiescht, se hätte kënne finishen, mee och muss een net ëmmer dat gefinished kréien an deem hei Modus. Geet och heiansdo duer, fir einfach vir ze si mat de Punkten. Mee och nach eng Kéier elo fir déi aner ze motivéieren, et ass nach net fäerdeg. Se kënnen dat do nach ëmdréinen erëm. Sou, schéi gespillt elo, Wat se elo Kombinatioun zwëschen probéiere Pingu a wahrscheinlech, Kexo. ja. Pingu huet vun ënnen de Fësch fräigemaach, Kexo ass duerchgestiermt an probéiert elo hei duerch ze schwammen, gëtt vu Rakéite verfollegt. An huet och keng Männer déi hien ënnerstëtzen. Ah, probéiert do eppes elo alleng. Ech hoffen dat dat fir hie Dat elo. kéint schif goen. Wéi gesot, Dat op deene kéint Brécke bass de schif goen, bëssen effektiv. am Mee hien huet dat Offensivschäif. iergendwéi duerchgepackt, awer elo ass Schluss. Ze laang Hunn do gezögert. Hëllef gehat, ja. Koum ze Dann spéit. wär et wierklech do nach eng Kéier ëm, ëmgedréint, wéi mer et gesot virdrun hunn. Et ass och nach net ëmmer sécher gewonn a grad elo zum Schluss wäert et do nach eng Kéier wichteg ginn. Sou, elo nach vläicht probéiere fir déi Gréng den Goldfësch zréck ze kréien, mee ech mengen Kakpo si spillen lo net do de Safe. bleift e bëssen defensiv. Leeft sech e bësse fräi. Dat ass och wat ee lo an hirer Positioun muss onbedéngt maachen, voilà. An domat ass et geschitt. Hätt elo dat Ebe clever Géignerteam gespillt, ja. de Goldfësch, da wär et halt zu enger Verlängerung Ja, komm. se haten déi eng Chance wou den TL Kexo do ebe stoung, hätt en do Hëllef gehat viru sech, hätt net vill gefeelt an se hätten d'Saach ëmgedréint. Ech héieren iech, mee hunn halt déi Virschlo vun Videoen am Bild déi ech net lass ginn an alles verdecken. Ah ok, waart mol ee Moment. Ben, këmmer dech roueg weider em d'Déngen, ech Ok, kucken ech do mol schreiwen dunn kuerz emol op viru elo déi Youtube nächst. ran. Also bei mir, ech hat och gekuckt fir dohin geschriwwen huet, bei mir leeft et Ech ech awer. weess mol wat se mengen. Ech, et ka sinn dass mer. Ok, hu mir grad net geschwat, perfekt. Ech weess wat vläicht gemengt ass, mee déi Dénger sinn normalerweis ausgeschalt. Ja, du meinst. Sou, elo kréie mer hei e Gastkommentator, dee wahrscheinlech selbst sou lass gouf virdru vun enger Diskussioun aus dem Chat. Hunn ech sou eng Ahnung. Bonjour op jidde Fall mol fir d'éischt. Bonjour. Okay, du hues vergiess, dass gutt. Ah, Toiletterullo, ja, ja, okay. Ja, da lee du lass. Gëff däin elo lass, was du wollts hei lass ginn. Du hues déi grouss Méiglechkeet bei Video Games elo dat eng Kéier ze soen. Ech hat d'Gefill, wéi wa mer nach eng Kéier an eiser Community an der TL eng Kéier de Geck gemat hate bei Splatoon 1 deemools nach, dass se genau dat Thema géinge bréngen, wann hinnen d'Iddie géingen ausgoen. Ja. An, Dat hate äh, mer effektiv. Ech mengen, mir sinn um Punkt ukomm, äh, hinne ginn d'Iddien aus. Se kucken Äh, se bei eis of. Déi hunn eis belauscht de ganzen Zäit. ja, am, am Fong misst Nintendo Voilà. sou eng Zort Postfach hunn, wou een dann Iddie kann erageheien, sou per E-Mail, sou, ja, okay, gutt, äh, wéi wär et, wann een elo mécht, äh, Westside géint Eastside, well se keng aner Iddien hunn. Gutt, Eric, kann ech starten? Wéi gesäit bei dir aus? Okay, da starte mir. Zum Problem nach eng Kéier eng vläicht nach eng Kéier refreshen oder kucken. Normalerweis kann een déi Dénger och ewechklicken, also um Zännrad fënnt een do vläicht eppes. Mee et ass awer näischt agestallt, also d'Anmerkunge vläicht ausman. Sou, d'Korallenviertel hu mer hei. An Kexo, dann ziel mol, wéi waren d'Matcher bis elo? Wéi ass d'Stëmmung do iwwer? Dat géif eis och mol Wéi ass interesséieren. d'Stëmmung do iwwer? D'Stëmmung ass ganz locker a gutt. Also och an den den Dénger selwer. Do hate mir esouguer elo de leschte Match nach, ech weess net ob dir, nee dir gesitt jo d'Waffen net, nee mee mir mir haten eis do ënnereneen nach ofgeschwat an den am Raum selwer wéi eng Waffe mer do sollten huelen. Ech weess den de Joé an ech mir hate laang d'Diskussioun wéi elo de Pinsel sollt spillen an jo. Also das awer schon méi competitive wéi geduet huet. Ja, jo. Dat heescht och déi nei Gesiichter wëssen och bësse wéi et leeft a Splatoon dann heiansdo oder sinn déi méi roueg? Wéi gesäit dat do aus, wa mer wierklech och d'Hallschent jo wierklech nach net kannt hu selwer? Keng Ahnung, also jiddweree riicht sech d'nämmlecht vill op, ausser de Joé Okay. natierlech. Do hu mer op eemol hei, Ben, hues de schonn nees d'Dier opgelooss? Déi si elo einfach erëm komm. Et ass, wann een eng Kéier erakënnt, da kommen se alleguerten eran. Ech war alleng do uewen. Jo, da kënnt en och hei elo. Voilà, da kënnt Dir elo matkommentéieren, wat Der dann am Stream e bëssen och matgesitt. Dir wäert elo hannendran zwar och warscheinlech Sou, sinn. also mir hu elo d'Korallenviertel hei mam Goldfësch. An da kucke mer Ech géif emol Goldfisch dann elo hunn. Ganz éierlech, ech gesinn de Goldfësch net op der Map, deen ass ënnert der Bréck, ne? Deen ass ënnert der Bréck, richteg. Dat ass e bëssen domm gemaach fir d'Caster, well D'Caster, esou e bësse raluussen. Da sprange mer mol op de Spotfire, wat deen esou mécht. Deen ass nämlech zimlech no um Goldfësch, huet sech dee gekrallt. Ok, dat wonnert mech awer. An hei och eng geféierlech Streck. Hien hëlt dee laange Wee, dee séchere Wee. Ah, gëtt awer do ofgefaang Ja. vun diversen Org-Spiller. Grad déi hei Map, ech mengen mir haten eng eng Kéier eng ganz eng ganz Owes-Session hei gemaach do Flucht wou mer se Ja, gespillt ja, hunn. déi war et Well schéin do e fir Wee gëtt, Salz. wann do kee vun dir steet. Ech menge mir verroden net ze vill, mir loossen si e bësse selwer do et erausfannen. Also ech hu bësse sou d'Erfahrung, dass bei där Mac, äh, Mac, bei där Map ganz selten den Knockdown kënnt, dass de ganz wierklech ganz oft just op Punkten ugeet. Äh, Oh, grad am Ufank, do war et ebe bei eis de Contraire, wou mer gespillt hunn, well d'Leit Ja. net wossten, dat do e Wee gëtt, wann do kee vun denge géignereschen Leit méi steet, déi mussen e ganze Wee erëm zréckmaachen. Hm. Dat ass eben d'Schwieregkeet bei der Map hei, well dat och direkt beim Spawn awer do dee Kegel quasi steet. Ja, ja, dat Ah, dat stimmt. wichteg bei Splatoon halt, dass een, zumols bei Goldfish, dass een weess, wat fir eng Weeër en huet, engem zur Verfügung stinn a wou ee sech kann vläicht och dolaanscht schleiche fir fir méi schnell dohinner ze kommen, vläicht de Géigner iwwerrasch iwwerraschen ze kënnen. Voilà, Sou, de an si Busch hunn de hei Wee fonnt. drun, Hien huet de Wee dat fonnt. ass den Expert wat déi Map ugeet an stiermt do duerch, mee gëtt vum Nicolas nach opgehal. Ah, déi hu gutt dogéint Déi gehalen. wëssen dat anscheinend och. Jo, dat ass gutt ze gesinn, An hei well hu wann mer ee emol eng Ranked Kéier. gespillt huet am Ufank, do huet een oft geflucht, wa sou random Teammates et net wossten, well grad am Ufank musst dech jo selwer aranken, fir nach B minus ze ginn, mengen ech ass et, ne? An da mat de Kollege kënnen ze spillen. Genau, genau. Sou, mir hate lo kuerz Teams gesinn, déi hir Ulten agesat hunn. Ja, et ass genuch Action gehabt, Ob dat jo. eppes bruecht huet, kann ech elo net sou direkt soen. Ech mengen éischter net. Ech Den kucke Turek lo den probéiert et Turek. elo, mee leider net. Ech gesinn och lo grad net wou déi Haaptfights ofspillen, mee ech weess dass bei deem Auto, do gëtt sech ganz ganz gären han do verstoppt wann de Goldfisch huet. Ja, also mir elo d'Situatioun, mir sinn nach guer net bei den Auto komm bis elo, Mensch. Nee. War Eemol bal eng kuerz. Kéier drun, mee se si wierklech nach eng gutt Etage virdrun. Wat ech elo e bëssi am Verzuch hei gesinn ass, dass dat gréngt Team ëmmer probéiert do riets drop ze kommen, awer esou keen deen de Wee fräi fir mécht an dann kënnt dat orange Team a blockéiert säins och. Ja, dat ass eng geféierlech Situatioun, wann do eng Kéier elo d'Entscheedung hëlt fir komplett d'Richtung ze wiesselen. D'Leit kréien dat direkt mat. Voilà, do mécht den TL Boss gëtt elo, do sinn der puer déi och féieren. Déi Gréng probéiere elo natierlech, voilà, dat war gutt. Also se halen dogéint. Mee se missen och sou lues eppes maachen, fir no vir ze kommen, well Ja, ja. se si just am Gaang do ze verteidegen, wat net gutt ass. Ja, ja, ja. Dass dass grad bei Goldfësch, wou s de alleng net vill maache kanns, sou eppes wéi de Bauske an der éischter Ronn Goldfësch Voilà, wa se elo en TL Boske do krut hunn, dann ass et méiglech. A lo gi se de Wee, do sinn opgepasst, den an de Spotfire, wann en de richtege Wee elo geet. E geet dee schwéieren, well soss hätt e do d'Féierung kënnen huelen. Mee och dat do Och de gesäit nach Bauske gutt kënnt do him aus. nach entgéint. Äh, dee muss de aus de Féiss kréien, de Bowske. Mhm, deen, deen ass ganz gutt am, och am Treffen an also als Kills. Mee op jiddwer Fall fir och déi gréng Ekipp elo, wëll se Lo eng Kéier no vir kommen. Lo mussen se oppassen, dat se net hir Defensiv do opginn hunn. Besonnesch geféierlech elo den Brian, deen hei duerchzitt. Dee weess säi Wee. An An dat, lo ass de Feeler do komm. gesäit Voilà, et sou an aus, wéi wa keen dat do checkt, ass, wou dat en do ass de ass. Schluss, jo. Jo, gutt verstoppt nach an Nach en huet opkënnt. Zäit a kënnt Voilà. duerch. Dat ass eben dat Geféierlecht un där ganzer Map. Wann s de do kee stoen hues, ass et gedoen. Jo, an dee Mann, deen do halt stoung, deen huet halt ze lues reagéiert. E wosst et warscheinlech net, en huet da vläicht am leschte Moment gesinn, dass do eppes leeft. Jo, gutt gespillt vum orangen Team. Och gréng huet sech awer gutt duerchgesat. Oh là là, dat war schéi gespillt. Jo, ech gesinn et och grad hei am Verzuch, also schéin laanscht gesneakt an och esou schéin hannendrun nach verstoppt, wou komm ass an e gesinn huet. Dat dote war e schéinen Inside Drop, muss ech soen. Voilà, dat war dann de Goldfish. Kann ee bal soen, bon, et ass Geschmachs Geschmackssaach, ob den interessantste Ranked Modus ass, mee elo kënnt och nach ee schéinen. Definitiv net, well elo kënnt mäi perséinleche Favorit. Mir spillen haut Tower elo Defense oder wéi? Tower Defense. Genau. Voilà, dir 3 Herrschaften, dir spillt lo erëm alleguerten. Mir sollen Geht schon eng Kéier Trallus. Ja, Gitt an de Waiting Room a sicht ären Dudes. Okay, maache mer, maache mer. Bis dann. Komm ech herno erëm. Vläicht ass mir bis dohin eppes Neies agefall. Punkto Oh, ech bis dohinner, dass Bréng Toilettepabeier mat. Bis herno, voilà. Ech meng, mir ginn herno eng Kéier an de Waiting Room kuerz raluussen. Wo mer elo och méi zum Schluss zum Ganze kommen, wéi do d'Party ofgeet dann anscheinend. Et war elo keen sou nach reklaméiere komm bis elo. Schéngen all eens ze ginn iergendwéi. Voilà, déi lescht joinen. Also och wann eppes wier nach, dann sot eis Bescheed. Kuerz zum Tower Control, also do gëtt et halt och erëm an der Mëtt vun der Map en Tuerm, eng Plattform souzesoen, déi een anhuele muss a soulaang Membere vun enger Ekipp op deem Tuerm stinn, als eenzeg Ekipp, beweegt sech deen Tuerm halt an déi jeeweileg Richtung an d'Géigner Base halt wéi ëmmer. Ween den Tuerm als éischt an der Géigner Base huet, gewënnt halt. Voilà, d'Teams sinn erëm agedeelt a wann s de wierklech hei an Discord rakucks, dat geet zack zack. Ech hu mol net gesot, ween an de Scheme 1, Scheme 2 soll goen. Kréien se gutt hin. Si begeeschtert vun deenen 11 Leit, déi mer do zesumme gesicht hunn. An och den 12 hat natierlech Spaass do gehat. Wat een och muss soen, mir haten nach e puer Kandidate méi gehat, dann hätte mer souguer bal 4 Ekippen zum Schluss gehat. Mee et ass och net ëmmer all Mënsch, dee samsdes owes sech kann Zäit huelen. fir och dei dann ze spillen. Grad esou wéi och mam Gaming Café, mee vill Leit déi ëmmer soen se kënnen deen Owend dann awer och erëm net komme leider. Hei ze beachte gëtt et, dass et op der Map och nach 3 bis 2 bis 3 Checkpoints ginn, duerch déi den Tuerm duerch muss an op all Checkpoint muss den Tuerm halt 10 Sekonne stoe bleiwen. Den Tuerm beweegt sech méi schnell weider wat méi Memberen um, um Tuerm halt stinn oder an der Géigend sinn, geet souguer duer. Ja. An äh, jo. Ech muss wierklech soen, déi Checkpoints, déi goufen et virdrun net. Mee ech denken, et kann een awer zefriddestellend soen, dat se déi agefouert hunn. Eng gutt Genau, Entscheedung. genau. Sou. Ech si lo gespaant wéi et mam Lag ass, ob den Tuerm laggt oder net. Do sinn ech wierklech gespaant drop, well dat ass och esou eng Geschicht, do si mir heiansdo dru verzweifelt, wa mer Also kompetitiv bis lo gespillt huet hunn. et quasi net gelaggt. Ech denken, dass dat kee Problem wäert sinn. Voilà, do sinn déi éischt schonn um Tuerm. Ja, dat geet schnell hei. Dat gëtt och zimmlech chaotesch. Also do wäerte mer wahrscheinlech éischter vun uewen alles kucken. Ech hunn zwar elo den Turek, well deen alleng um Tuerm ass, mee vun uewe gesäit een halt wierklech méi, wat geschitt. Checkpoint, ja. Sou, Turek elo mat senger Ulti huet gepackt, zwee Memberen unzezilen. D'Rakéite kommen awer net sou richteg duerch, sinn awer An hei zu gesi zwee um mer elo, Tuerm. wat den TL Pingo do probéiert. Genau déi Haftbombe ass wierklech wichteg an deem do Modus. Lo den TL Mike hei e bësse verluer. Vill Facetten awer och huet, well all Rank muss dech erëm upassen. Och de Bush did it net sou richteg dobäi. Ja, da Puer hat de Problemer hei den Pech. Tuerm eranzekréien. Oroch e bëssen um, um Schweessen. Ja, et ass elo, mee elo ass eben de Punkt, et ass elo extrem schwéier fir do virun ze kommen, och fir déi Move. Jo, an dat ass halt en Hin an Hier. Et geet halt haaptsächlech ëm den Tuerm. Mof huet awer definitiv hei d'Hänn vir, well Mof, wéi et schéint, wann ech d'Teamkombinatioun kucken, definitiv méi Erfarung dran hunn. Ah, elo ass dat natierlech mat där do. Mat den Ultis gëtt e bësse gespammt. Spezialfähigkeet, dat ass sauer an déi Plaz, well grad den Tuerm Bei och den sou kn Emil sou enk ran, ass, dee ne? grad eng gutt Positioun huet. Hei ass de CP. Oh, schéine Snipe vum Emil hei un de Bauske. Ah, An der Loft den, dee ka gepaakt. gutt snipen. Dat ass, wat mer net oft gesinn hunn hei am Land. Mer oft gesicht hunn a gesicht hunn a kee Sniper haten. Een, dee sech vill domadder schéngt ze befaassen. Hexo probéiert elo d'Team zeréckzedrängen, mierkt awer net richteg, dass den Tuerm an der Géignergewalt ass. Voilà, elo ass eben de Huet Weiron Punkt. Ah, schued, datt de Mike do net zeréckgekämpft. drop bleift. Double Kill. Ah, hie geet erëm, den TL Mike spillt extrem defensiv heiansdo, wat gutt ass, mee elo misst e grad wierklech dee Punkt awer den Tuerm sech huele goen, fir mol wéinstens den éischten Checkpoint fir seng Ekipp ze kréien. De Bush an de Kexo hu lo eng kleng Mauer opgebaut, ginn awer direkt erëm ageholl vum Turek. Turek zwar elo och erëm down, mee Kexo kann do näischt man, huet keng Äntwert op den Verunreiniger, deen hei aus der Eck vun der Mofer Ekipp kënnt an den Tuerm schéin op Abstand hält. Jo, forméiert sinn se, déi Mof. Déi Orange kommen esou bëssen hot an har eran, probéieren ab und zu eppes, mee wëssen iergwéi sech net sou richteg unzeleeën. Kann natierlech lo un der Kommunikatioun hänken oder halt einfach un der Map, déi hinnen einfach net läit mam Tuerm. Hei muss de oppassen, den Tuerm ass relativ schnell an der Géignerbase wanns de net oppass. Voilà, dat do war vum TL Kakpo gutt gemaach, zwee direkt mateneen do krut. An deen nächsten och scho rëm fort. Also hee mat sengem Roller grad do an der Mëtt elo, dee bréngt den Giele vill Schwieregkeete gesinn ech, well se kommen einfach net do vun der Plaz leider. Turek rëm eng Ulti agesat, déi dës Kéier och gekillt huet. An den Tuerm kënnt ëmmer méi no, de Kakpu geet nach e bëssen ugräifen, kënnt awer net duerch, well keen Team do ass. Den Do kënnt Verunrenge och rëm nach déi vum Ulti elo Emil. derbäi, jo. Den Tuerm geet awer erëm zréck, awer, So, awer. du mierks wéi d'Leit selwecht do wéi sech uleeën, se wëssen et ganz gutt. Ah, si hunn do elo sou eng Zweeër-Barrière gemaach. Kloer, et ass natierlech am schwierigste beim Géigner-Spawn den Tuerm do ranzekréien. Mee se probéieren et nach Se emol, dat ass probéieren an si erstaunlech. hunn eng gutt Chance. De Bauske probéiert vun hannen, kritt elo de Kakpu down, well en e mentale Feeler gemaach huet. De Bauske huet Elo domat huet den gerechent. Mike ass richteg fir mam Tuerm mol e gutt Stéck fortzekommen. An elo sëtzen se zu 3 Et sinn nach bis. 5 Sekonnen dorëmmer an wann se elo Mä duerchzéien, gi da ass wahrscheinlech nach an net giess dat do. d'Verlängerung. Kakpu awer erëm Ah, dat zréck war elo an de schued Mike beim spréngt vum TL Tuerm Mike. erof. Dat ass net gutt, du muss um Tuerm stoen, dass d'Verlängerung iwwerhaapt getriggert gëtt. Se probéieren Ech elo stoung um alles. Tuerm, hien hat elo eben dee Ball hat elo déi als Fäegkeet an ass dovun Do, erofgedréckt ja, ginn. du kënns do Ech net hat hie richteg elo op den eng Kéier Tuerm kuerz, rop. Dat ass ja, natierlech e bësse ja, schued. dat ass schued. En hat probéiert, d'Idee war gutt, just d'Ëmsetzung huet leider net gegléckt. Elo, elo gëtt nach eng Kéier interessant. Hey, déi Giel muss, also déi Orange muss elo wierklech alles drop setzen, fir dat do nach ze packen. Sou, ech hu lo Wat ben, schwiereg lo, ass. ech hunn en Tuerm, eng Tuermusicht fonnt. Meng Kamera geet lo dem Tuerm schéin no. Ja, tipptopp. Wonnerbar. An do spillt sech halt hei an dësem Modus och d'Haaptsaachen of, ne? Et geet halt ëm den Tuerm, et leeft keen uewen am Norden iergendee killen. Es sei denn et ass derwäert. An dat hei war eng dominant Partie vun Moffa-Ekipp. Mat de Ranks muss een awer soen ass et relativ ausgeglach. Op jiddwer Fall, also do hat mer net domat gerechent dat alles sou awer zimlech gläich Bleift. Sou, da gi mer an déi zweet Partie. Déck gegönnt. Der Verunreiniger kléngt sou komesch. Jo, mee dat ass den offiziellen Numm. Den Hochdruckverunreiniger. Ze hunn alt e bëssen Humor bei dem Ganzen dru gehat. Muss ee wierklech och soen, am Fong ass d'Spill, wann ee sou d'Communities kuckt, et si vill, vill méi Jonker, déi et spillen. Op der anerer Säit sinn awer och vill, vill méi Eeler, esou déi iwwer 20 Joer al sinn, déi sichen och ëmmer nach aner an hirem Beräich, Altersberäich, déi mat deene wëllen a Rou spillen. Wa mer kucken, d'Gamescom, da has du jo och, mengen ech, eng Kéier kuerz erageluusst, d'Finall. Ech mengen 13 bis 16 Joer war do déi déi Cast Community, wéi s de alles nenns, ne? Jo, wann s de awer op op déi 3 kucks, Jo, dat do war e ganz stauns de anert och ëmmer. Kaliber. Ja. Bis op d'Japaner, mee jo, Bis op Japaner. d'Japaner, voilà, do do hu mer opgehal eis Gedanken ze maachen, dat ass einfach eng méiglech Saach. Sou, et ass erëm jiddwereen dran, deen dran ze sinn huet. Da gi mer elo erëm direkt virun. Also vum Timing hier, mir sinn och zimmlech gutt am Programm dran. Zweet Ronn, ech gesinn wéi d'Leit schonn an hir eenzel Räim ginn. Ja, et ass wierklech, et leeft flësseg dat Ganzt. Ech hat meng Suergen, dat mam grad mam Opsplitten ëmmer nach zu weideren Délaië giffe kommen. Bah, ech hoffen de Leit mécht et esou am meeschte Spaass, ne? Ginn herno eng Kéier de Feedback, bësse frou wann se eis net direkt Genau, fortlafen. déi, déi, déi sech nach trauen, déi kënnen um Schluss vum Owend nach kuerz Feedback äusseren. Kuerz! Ja, Wall of Text sinn erwënscht, heescht dat. Eise Kolleeg de Relwein ass roueg ginn, virdrun nach grouss kritiséiert mat den Nimm fir de stellen. Wou ass en dann hin? Opreegen dat en net matspillt selwer wahrscheinlech. Bon, mir hunn zwee Leit fonnt, déi mam Purple Rain sech wierklech agelieft hunn. Tiptop. Splatoon wéinst eppes och bei hinnen Ech, ech erreecht. kafe Splatoon, well et mou Faarwe ginn. Äh, First Argument. So, lo hunn ech net opgepasst. Mir spillen Störwerfen Störwerfen. enke. Also et gesäit ganz no aus, datt mer zum Schluss Äh, ja, ech de denke fir Random d'Herrschaft, Factor opginn. Ja. fir d'Herrschaft spille mer dann déi Maps, déi iwwreg bleiwen. Do sinn der jo nach puer derbäi. Morentürme zum Beispill, déi wëll natierlech ëmmer Déi zum einfach Schluss net opkommen, drop. well et jo einfach déi bescht Map ass op Ja. der Welt. So, ech ginn enk an déi fancy Tuermusicht, déi ech net méi kréien. Ech net weess wéi et geet. Help. Ech kucken och grad erëm se ze fannen. Ja, das das sonst mam Ah, ech hunn rietsen se, ech hunn se. Steierkräiz erëm hues, da geet et e gewësse Ja, Punkt. ja. Et ass schwiereg, mir haten ni déi Méiglechkeet fir dat Ganzt do auszetesten, well et muss och zu 8, méi wéi 8 sinn, ne? Net onbedéngt, nee, du kanns den Viewer-Modus och zu zwee scho kucken, also nee, zu 3 op d'mannst. 3 op d'mannst, jo. Voilà, et geet hei zimlech virun. Sou, elo kënnt eng Ulti do mat relativ ville Rakéiten. Dat kéint souguer eng Véierer-Kombi gewiescht sinn. Déi Ulti ass natierlech zimmlech wäertvoll, besonnesch beim Tuermkommando, wou s de halt. Domadder deen een Checkpoint komplett erspuert. Mee elo wäerten se warscheinlech Schwieregkeete kréien. Do kënnt de Spotfire vun uewe gesprong. Mee se bleiwen nach drun, ne? Also do wonnert et mech, datt déi dat elo duerchboxe quasi hei. Ah, mee do kommen se och erop. Sou, Tuerm geet vun alleng erëm zréck, well keen laang genuch drop stoung. Ja, si si lo déi blo Ekipp méi aggressiv drun sinn. Den Kampf geet weider, mee den Tuerm geet fort. La, den Nicolas gesäit et. Ok, ok, dee geet eis deen erëm sichen. Hien ass jo eise Kameramann. Dat Spill ass heiansdo sou schnell, ne? Also fir do emol alles matzekréien, mir haten och ëmmer eis Schwieregkeete, wann s de éierlech bass, fir alles matzekréien. Dat ass eng Saach vun Allméiglechkeet. Wichteg nach eng Kéier ze soen zur Ulti, der, deem Rakéitestuerm do. Hei konzentréiert d'Team sech jo meeschtens op deem Punkt, deem Tuerm, also ass déi Ulti hei relativ staark. An du dreifs d'Géigner halt wierklech vum Tuerm fort. Keng esou eng schlecht Wahl vum Turik. Ech mengen hie war et deen déi spillt. Ja, hien huet, déi war virdrun zimlech gutt. Oder hu mer hei keen Turik dran? Nee, dat ass en aneren, deen se spillt. Okay. Ah, das, das, äh, das rem eise Kolleg, den, äh, de Bush. Naja, du wolltest den um Ah, extra Mann, net oh Mann, oh erwähnen. Mann. Dee bleift eis wuel am Kapp de ganzen Zäit. Dat Schlëmmst ass, ech hu wierklech d'Nimm duerchgecheckt, ech hunn emol guer net gemierkt den Ech, éischte Moment, äh, wou ja, du selwer also ech gesot hunn hues. och net gecheckt, ne. Ech, Ech hu mech méi beschäftegt, fir d'Leit am am Discord och zeréckzefannen, well dat hues de och oft, dat déi déi, sech do erëm aneschters nennen. Läit och wahrscheinlech den, och souguer den, drun, datt wéi, mer wéi niewebäi soss de, Rocket League Umellungen hunn, ne. den, de Bujdiden 911. Ja, ja. Ja, kann der jo och keen Englesch, och net Ja, iwwerleeën. nee. So, ech hunn et och net gecheckt. Ja, Réischt, ech hat dat d'Lëscht wou nach mer viru am Spill geschéckt. woren. Et bon, dat ass nach nëmme mat de Gedanke bei deem an Amerika drun, bei deem ale Sak souzesoen. Ja. Gutt. Déi Gréng haten et wierklech elo hei nach probéiert, mee déi Blo Kéint ee scho bal soen, mir gi lo politesch hei, mäi Blend, Gott. ja, blend Bild einfach aus. Wonnerbar. Okay, Mir si bei de yes. Lëtzebuerger Wahlen. Si sinn zwar eréischt an enger Woch, mee et ass Ja. schäisegal. Mir maache se schonn haut. DP géint äh, déi Gréng. Äh, Wie gewënnt? ech mengen, du hues an der Stad do méi, méi dovunner. Hei uewen ass dat nach net sou mat deene Parteien. Gutt. Domat hu mer scho bal dem Lëtzebuerg Football och Konkurrenz gemaach am Kommentéiere well Erik, dat kanns de mer zousoen. Ah Gott. Sou, se probéieren awer eng Kéier gréng Roomies. Sou, si mer erëm zréck. Ja, se kommen elo nach eng Kéier duerch. Ja. Spotfire Dat spréngt do elo do kënnen. erof. Jo dach, Op sinn de zu Pingo zwee nach géint de Pingo oppassen, wann alleng. se dee Wann deen elo kréien, net ja, duerchkënnt. dann Perfekt gespillt. Kënne mer Sprange nach elo eng mol erof. Verlängerung elo eng Kéier, dat wär gutt. Zu 3 um Tuerm an een mam Verunrengeger hannen. Wann deen elo nach den Nicolas kritt. Ah, dat do gëtt elo Gutt gespillt vum leider keng TL Verlängerung Mike hei. wahrscheinlech. Huet eng gu e gudde Sniper-Spot, wann en se elo kritt. Nice gereadet. Lo nach den een do kritt, dann Si hunn huet se elo do eng gutt gutt Führung. Positioun gehat, ja. Ah, leider net. Et gëtt och ganz schwiereg fir déi gréng Ekipp, well déi blo halt scho bei der 8 sinn. Se misste quasi dat Ganzt finishen, fir hei nach eng Chance ze hunn. Ech mengen, dat gënnen déi blo hinnen awer net. Et voilà, domadder hätte mer déi Partie och duerch, mee et war e Moment, wou déi gréng Ekipp et nach gepackt hätt. Mee do mierks de wierklech d'Wichtegkeet vun deene verschiddene Plazen, wou se mussen eng Kéier de Counter erofkréien. Gutt, da kucke mer elo hei nach e klenge Changement ze maachen. An déi schreiwen no all Partie nach ëmmer virun GG. Onméiglech. Also op jiddwer Fall, dir motivéiert eis och hei. Et ass grousse Kino, och wa mir heiansdo Quatsch ronderëm schwätzen, wéi mer et grad erëm matkrut hunn. Wéilt déi gréng? Sou. Ah nee, déi blo hu gewonn. Wéilt déi blo. Sou, domat hu mer déi Oplëschtung och. Sou, wat seet den Chat? Den Chat ass roueg. Ja, ass roueg, do hu mer nach zwee Kandidaten, déi. D'Wonnertwins hunn sech nach mam Verunreiniger. Nee, du kanns jo kee Reiniger an engem Faarwespill do erabréngen, dat ass, dat geet jo net. Also déi Iddi vun der Waasserwaff wär zwar gäil gewiescht. Wien et net weess, Inklingen, och wann dat net am Mario Kart de Fall ass, si relativ ufälleg wat Waasser ugeet. Do, dat ass instant Rippi, well d'Waasser hir Faarf halt wechwëscht. An stell der vir, du häss sou eng Waasserwaff, déi d'Faarf vum Géigner éischtens wech mécht an dann halt d'Géigner mam Waasser och nach ëmbréngt. Froen ech mech ëmmer, wéi se am Story-Modus net sou eppes agebaut hunn. Do kann nach eng Kéier vläit agoen. Ech mengen, du hues nach net fäerdeg gespillt, den Story-Modus. Äh, jo, dach, soe mer mol sou, ech sinn beim Final Boss. Du bass um gudde Wee, jo. Ech sinn um gudde Wee. Mee Fazit vu Splatoon 2, Bass de zefridde mam Story-Modus par rapport zu Splatoon 1, oder? Jo, schonn. Mee Besonnesch dat Argument, de Storymodus war deemools ze kuerz, deen huet Nintendo sech ze einfach gemaach, andeems se soen, ok, da spillt et einfach 10 mol duerch. Dat fannen ech net gutt. Dann hätt ech léiwer eng 50 Levelen, wéi 10 mol déi gläich Level man. Ech mengen, du hues selwer schonn oft mol elo perséinlech emol gesot, du wäers et duerchzéien. Ech sinn nach een Iesel, deen huet wierklech elo mat deenen 9, 10 Waffen duerchgespillt an gleef mer et, et war net Spaasseg. DLC-Charakter Meister Propper. Ja, vläit kënnt en och nach eng Kéier mat dran. Ja, firwat net? Äh. Ech gesinn och hei. Also bei Nintendo, mir mëttlerweil, mir sinn ofgehäit, ass alles méiglech. Vun dohier abwarten. Endboss ass Meister Propper, ja. DJ Propper ass den Endboss. Sou, Turek a Spotfire hei nach taktesch Iwwerleeungen. Ben, du bass nach ëmmer do? Ech sinn nach ëmmer do, richteg. Ech kréien ëmmer Angscht, wann s de ophäls mat schwätzen. Déi Mindgames, ech liewen nach ëmmer, keng Angscht. Ech weess ëmmer, wëll ech mer de Matcher nach kucken, datt eng gewësse Rotatioun do ass, ëmmer een erauszepicke vun deenen 3, déi net spillen, datt se awer déi nächst Kéier och erëm kënne spillen. An et geet lass. Lescht Ronn, Turmkommando. Dës gouf op der Heilbutthafen, eng relativ linear Map souzesoen. An eng Map, déi och fir Sniper relativ gäre gespillt gëtt. Waarde mer mol bis d'Teams un den Turm kommen. Vill Updates krut par rapport zu Splatoon 1 déi Map. Do war ech iwwerrascht. Ja, an definitiv besser gemaach ginn ass. Ja. Vill méi Highground-Positiounen. An den Tuerm fiert mer grad fort hei, well ech déi Tuermperspektiv do net méi erakréien. Dat huet eppes mam rietse Kontrollstick ze dinn, kann dat sinn? Dat ka gutt sinn, do hunn ech och heiansdo meng Schwieregkeeten. Ah, das, okay, das äh, ZL gedréckt halen an dann rietse Kontrollstick rof. Hallo, äh, kucken ech hei iergendeppes un, awer net den Tuerm. Ah, du muss bësse eropdrécken, dann hues de den Tuerm. Also, okay. Wat, de Stick, oder wat? Den, de Stick eng Kéier bësse eropdrécken, just, ja, dann hues de den Tuerm de ganz Zäit um Bildschirm. Ech hat och elo, dat ech eben d'Këschten ugekuckt hunn, wann s de eng Kéier een, een, eng Persoun erëm has. Voilà, den éischten Checkpoint ass hei passéiert. Geet zimlech flësseg do virun. Ech weess elo net, wat s de mengs. Also ech, ech hunn den ZL an eng Kéier erofgedréckt, den rietse Knäppchen, also den. Ja, ja. An dann eng Kéier erop, da war ech dobäi. Also probéier alles aus, heiansdo geet, heiansdo geet net. Ech hat déi Säit och net ganz ëmmi duerch Kontrolle. Ech mengen déi Kamera ass dann hei op der Map e bësse verbuggt, kann dat sinn? Also ech hunn och deelweis Krämpes mat der. Ah nee, ok, lo checken ech dat. De Gyrosensor spillt och eng Roll. Ah, deen hunn ech aus, dofir geet wahrscheinlech. Jo, an ech ka mat Y den Gyrosensor kalibréieren. An well ech de Kontroller erofgehal hunn, hunn ech op de Buede gekuckt. Aha, ok, ok. Schéi. Sou, lo hu mer den Tuerm awer am Bléck. Mir hu lo net vill iwwert de Match gesot, mee de Match momentan zimmlech ausgeglach erëm. D'Mauve-Ekipp huet e bësse gepusht. Et geet hin an hier, wéi gesot. Ech hoffen, et gëtt kengem schlecht, mee an deem Tempo, wéi dat hei hin an hier geet. Déi gréng Ekipp misst nach e bëssen erëm eng Kéier dru schaffe fir virun ze kommen. Ja, ech gesi lo grad déi Mauve hunn hei absolut kee Problem. Grad déi Checkpoints si wichteg. Wann du déi erakriss, da geet et besser virun an si hänken do bei engem. Voilà, do gesi mer et erëm. Dofir kënne si et och net finishen. Ech mengen, mir haten elo déi 3 Partië keen Tuerm, deen duerchgaangen ass. Gefinished ginn ass, nee. Ja, voilà, do mierkt een da wierklech, wat de Sënn vun deenen 3 Checkpoints war an deem Spill, nämlech dat ze erschwéieren. An ech mengen, mir kënnen do vu Splatoon 1 vläicht e bësse méi erzielen, wou aner Leit net sou gespillt hunn. Grad mam Tuerm war dat schlëmm an der Zäit, dass de do wierklech duerchgefinished hues. Sou, elo de Kexo alleng um Tuerm, och alleng ganz vir, ganz geféilerech. Ja, äh, firwat kënnt kënnt gutt do d'Team virun. net wierklech duerch? Weess Ah, et muss net. awer elo do erof an e packt et och. Gëtt Dat do nach gezwong, ze iwwerliewen. spillt awer ganz gutt hei géint den. Moien Crit, Ja. ja, dat do gesäit elo gutt An aus. Do Turek kommt hei och op den drun. Emil nach e Posse, ne? Ulti verschass vun der Mofa Ekipp. An d'Kexo Ja, an dat senger do. Ulti. Do gëtt elo interessant, mee do hunn si de Pla wou den TL Bosque steet, déi Plaz ass einfach well si High Ground hunn. Steet de Boyen natierlech och nach dobäi, do komme se elo net laanscht. Mee se hunn awer den Checkpoint wéinstens ewech krut, gesinn ech. Déi do Partie gëtt dann halt nach e bësse méi knapp. Moflo rëm an der Führung. Nach ëmmer an der Führung, mee Gréng huet schéi gepusht halt. An jo, behalen de Push bäi. Mol kucken wéi dat ausgeet. Ja, also dat ass wierklech elo eng schwéier Positioun déi doten. A grad dowéinst ass et schwiereg op där Map och hei ze finishen erëm. Do hunn ech erëm eng meng Befürchtunge mat Nintendo, datt se nach nei Maps elo erausbréngen. De Support ass jo meng ech zwee Joer garantéiert oder ee Joer op d'mannst emol mengen ech. Ee Joer ass den Déngen garantéiert an d'Splatfest ginn zwee Joer. Déi ginn zwee Joer, voilà. Splatfester! Ja, Si elo scho do keng hat Idee mer, méi. ja, ja, do maan ech mer Suergen. Ei, ei, ei. So, do ass lo schwiereg fir si nach eng Kéier zeréckzekommen, well déi Mof jo gutt Erëm no vir gepusht an probéieren erëm virun. Also et gesäit lo fir déi gréng Umis hei schlecht aus. Wann se lo net nach eng Kéier et probéieren, vläit komme mer eng ah eng Kéier awer lo an d'Verlängerung, wär jo mol schéin. Packt den Turek dat do? Jo, dat gesäit gutt aus. Gëtt eng Verlängerung, wann se elo duerchhalen. Do ass zwar eng Kraftbombe, déi Ah, relativ mir fies gesi war. wéinst Verlängerung puer Ja. Sekonne laang, géif ech das soen. Also, Rekord. gesäit eng Verlängerung Rekord fir aus. den Owend. Ja. Dann si mer och Voilà, beim an dat war Tourkommando dann déi duerch. lescht, déi lescht Tuermkommando. Däin Favoritten, Modi. Definitiv. A lo komme An mer lo op komme mer ee eriwwer. Modus, deen dem Revierkampf nach zimmlech ähnlech ass. Mir schwätze lo vun der Herrschaft. An deem Modus gëtt et awer Ja. nëmmen eng gewësse Plaz anzefierwen. Ganz klengt Feld, Also, ja. respektiv ee Feld oder zwee Felder, dat ass och ëmmer Genau, genau. ee Punkt, wou mer et bis haut net verstan hunn, wisou se esou e Wee gaange sinn, fir do méi Felder ze maachen. Ah, Ech dat, gesi dat ass eigentlech Reaktiounen. scho ganz cool. Ja. Salt Resurrection, wéi, wat? Hey? Voilà, déi éischt Kéier gouf Salt geschriwwen. Salt, lol. Wien ass dann do Salty? Erkläert eis emol, kommt eng Kéier eran. Oder solle mir an de Waiting Room eng Kéier eis schläichen? Nee, mir zéien dat hei duerch. Ech kucke just eng Kéier d'Maps och. Mir haten Korallenviertel hate mer, Molluskelbude, Seeigel, Buckelwalpiste hate mer och, Perlmutterakademie hate mer am Ufank, Störwerft, Murenenturm hu mer nach, Heilbutthaven hate mer grad, Manta Maria. Also mir elo nach, ech giff elo nach eng Kéier random huelen an da giffe mer nach zum Schluss vum Event déi zwou lescht Maps huelen, déi mer nach net haten, eng Kéier d'Murenentürme an d'Manta Maria. Stëmms mer do zou? Tiptop. Ok, also do ass ee Salty, Pinsel ass net OP genuch. Jo, do geet d'Waff nach e bëssen ausprobéiert. Gutt, dass jiddwereen dran, deen dran ze sinn huet. Ja. Nee, do kann nach eng Kéier déi ganz Waffen zeen. Ech huet se sou rip de Raum. Also lo, lo, lo ginn ech geschwënn interesséiert fir doriwwer ze moven an de Waiting Room. Lo ginn se sech alleguer un d'Gurgel. Ja, lo ginn se Lynn, Lo, lo war lo, alles lo kënnt de gepackt. Competitive Splatoon. Ja. K Kanner gi lo wahrscheinlech, wann ech giff an d'Bett. Lo geet lass. Na So, ja, mir sou däerfen ass enker dat. d'Störwerft gesinn. Eng eng Zonen-Map, déi zimmlech interessant ass, well et och Plattforme ginn, déi sech beweegen. Maja, Alexane, merci fir d'Laanschtkucken och at 88 Rott. Rott. D'Wonder Twins halt. An de Kleckso Ähm, un beschwéiert sech, sech. äh, Ja. pardon, dass ech sté äh, dass ech iech stéieren, mee ech sinn un sech dran. Ech muss awer eng Paus huelen, also ech muss rausgoen. Okay. Ah, Sinn awer okay. iergendswéi dobannen, dofir. Äh, jo, Äh, dann mat de do Raum mer einfach een dann. zou. Äh, soss kuck mer, wee wär elo net. Dann. Gutt. Soss wiessle mer dech mat deemjéinegen eng Kéier dann nächst Ronn aus, oder muss de elo wierklech och fort eng Kéier? Ah, nee, nee, dat ass ok. Dat geet och nach. Dann, dat, also dat geet sou, dat mer dann een herno auswiesselt fir dech. Kuck Jo, mol ass kee just Problem. an der Zäit kanns de eng Kéier kuerz och erzielen, wéi et fir dech bis elo do verlaf ass. Et Ah, Plex jo. dat, Eric, du kanns eng Kéier kuerz och den Ok ginn. Oh, pardon. An der Zäit Ma, kucken ech mat deem, deem ech dech ka wiesselen. Ma dann ziel emol. oh. Ma den Owend ass, ass relativ flott. Also ech hat mol net gewosst gehat, dass nach, dass genuch Leit matmaache kéinten. Well ech weess op alle Fall, ech ka mech nach erënneren, beim Splatoon 1, do war et relativ roueg. Ech mengen, ech hunn absolut guer kee Kand gehat, deen dat Spill, deen dat Spill jeemools kennt, scho vum Numm hier. Dofir, jo. A méi wou den zweeten Deel rauskomm ass, hunn ech scho geduet gehat, okay, do wäert sécher d'Popularitéit méi héich kommen, wéinst, eleng scho wéinst der Konsol. Jo, mam Switch Hype op jiddwer Fall hei am Land, wou mer et och Oh, ma jo. gemierkt hunn. Grad um Gaming Café, et sinn ëmmer nach elo Leit gewiescht, déi mat der Konsol eleng do Splatoon gespillt hunn, wou mer et probéiert hunn. Ja. Mir hoffen natierlech den Owend, dat mer d'Leit hei e bësse versammelt kréie fir Splatoon, dat se och déi Ligakämpf kënne matenee maachen. Ja, Wéi dat gesäit et bei dir aus? Spills du dat vill? Probéiers du et vill oder ass et och Also grad ech wéi s hat du lo eleng gespillt hues, dass de oft gesot hues, léiss et erëm sinn? Also un sech, ech hunn säit Splatoon 1 eigentlech relativ oft gespillt am Ufank. Ja. An dann huet dat huet sech dat ganz iergendwéi nogelooss, well ech meeschtens ëmmer eleng war. Dat heescht, ech hat ni wierklech Leit gehat, mat wiem ech Ja. konnt driwwer schwätzen an matenee spillen. Mee säit den 2 lo do ass, kennen ech scho scho e puer Kollegen, déi och scho spillen. An säit dësem Tour säit dësem Owend hei mierken ech och, dass och dezent vill Leit do sinn. An ech fannen, wann sech dat Ganzt wann sech dat Ganzt méi géif erweideren, also d'Community eleng wéinst dësem Spill, dann géif ech ganz gären dobäi sinn. Also dat wär méi wéi sécher. Dat freet eis ze héieren. Also mir hoffen, mir hunn haut eng Kéier den Ufankssteen un d'Rulle bruecht. Mengen esou kann et vläit definéieren. Wa mer éierlech sinn Eric, du has och oft geduecht dat do gëtt näischt déi Night. Nee, och wann Grad ech wa mer dat mat lo Rocket League héieren. vergläichen. Wéi gesot, TL huet halt Splatoon 1 och vill gespillt. Schued, dass de zu där Zäit halt net iergendwéi do wors. Ma ech gi mol séier eriwwer am Team. Jo, ok. Ok Stress, merci fir e bëssen eng Kéier kommentéieren a bis herno vläit nach eng Kéier. Jo, bis herno, kee Problem. Voilà, ech gesinn de Kakpu hat do eben misse spillen, da wiesselen ech hien fir déi nächst Ronn mam Chibi aus. Voilà, dat heescht do kënnt d'Ännerung dann am leschte Match. Also has de lo och bëssen alles verfollegt och? Ech hat lo kuerz. Jo, de Match wor zimlech enk. Dominant woren déi Giel, mengen ech. Si mer lo net sécher. Et ass awer gutt, wann d'Leit eng Kéier esou erakommen, kann mer och ëmmer do de Bols fillen. Sou. Ech gesinn och grad, bei mir ass den Chat hei ausgeblent ginn, do ass en awer erëm. Voilà. An jo, fir déi, also wéi gesot, Dir hutt et gesinn, et geet halt drëms eng Zon anzefierwen a wien déi Zon halt am längste behale kann, dee gewënnt. 100 Sekonne geet et erofzespillen, gëtt déi Zon dann awer vum Géigner ageholl, gëtt et eng Strofzäit, déi en kasséiert. Déi Strofzäit ass jee nodeems méi grouss, wat den Ofstand zwëschent der Zäit vum vum Team wat vir ass an der Zäit vum Team dat d'Zon anhëlt. Déi Differenz déi kriss de halt Strofzäit halt drop gesat. Ech weess jo net op een dat am Match gesinn hutt. Ja, et war elo awer zimlech séier gaangen, mengen ech och. Ja, ech war och elo e bësse méi an der Diskussioun ja. beim Nolauschteren. Ech mengen, du bass och erféiert, datt do Leit erakommen, déi och Splatoon 1 gespillt hunn, awer mir sëtzen do bal ënnerlech ze kräischen, ja, wou waren nee, déi all déi also, wéi Zäit? gesot, dat war wierklech. Dat ass Lëtzebuerg. Mir probéieren dat Splatoon 2 Ja, awer dann nach da besser ze schéint et jo maachen. dann tatsächlech besser ze goen. Ja, ech Cool ass. kontrolléieren, ass jiddwereen dran. An ech mengen de Kexemara ass elo dran, dee seet mer elo op e wëll als nächst Murenentürme spillen oder op e léiwer Manta Maria wëll spillen. Ah, also ech géing definitiv d'Schëff huelen. Na, da gi mer eng Ronn op d'Schëff. Gutt. Dir fir wielen. Wann s du schonn erakënns, oun, wa ja, wa e kënnt erof, e schwätzt näischt, dann kann e wéinstens hei. Jo, ech wollt iech ausschwätze loossen. D'Wahl huelen an weess de, dann hu mer, kënnen d'Leit op hie klappen herno, wann et elo schlecht ausgeet. Sou. Sou sinn d'Taktiks hei. Gutt. Ech gouf och elo grad gebieden d'Waff ze well ech anscheinend e klenge Leck hunn, wat ech och komplett verstinn. Jo, et ass mam Leck, also deelweis nach leeft, also keng Disconnects bis elo hate mer. Nee, nee, Disconnects net, mee et ass einfach. Wann ee keng Serveren och huet an et ass Peer to Peer, ech mengen, et kann ee sech awer nach glécklech schätzen. Genau dat. Well ech kann och soen, ech war elo den leschte 4 Matcher hat ech alleguerte verluer. Dat war och ënner anerem doduerch, dass ech ëmmer, dass mir ëmmer am géignereschen Team tatsächlech ëmmer den Emil war. A lo och gesinn ech grad och, dass dee scho rëm am géignereschen Also wéi gesot, mat den Sniper. Teams, déi ginn och random hei agefügt, Ja, do ja, hu mir ja. net vill Afloss drop. Dat ass alt erëm, mir hunn et och mat de Maps gesinn, mir hunn et net hikrutt, dat mer an 10 Versiounen 10 verschidde Maps kréien. Mee bon, Den ech Ding, denke bis elo Bis op dee klenge Virfall mam Leck misst et awer gutt lafen. Och mam Raum nach keng Disconnects, wéi gesot, grad och vu menger Säit aus. Da hat ech och bësse Suergen, datt dat net géif halen, mee och mam Leck hei am Discord nach näischt virgefall, ne? Nee, nee, Wat, wat ech absolut halt, net. Okay. wat ech halt zu Sniper wollt soen, dat ass, Voilà, dass wéi ass dann Sniper do am Gaang? Ma boy, Kekso, wat Hey, my boy. Ja, da Äh, ass do een ass ee elo. rausgeflunn. raus. Ja, da muss du de Raum zouman. Ja, da muss Zu ah, da spät. krieg ich net, krieg, ich krieg net zougemaach. Dann wann een dovunner schwätzt, da geet et lass. Ei, Ja. ei, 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 ei. Et gëtt e bestëmmt e faire Match a Keks komme riwwer mat mengem Team beschwätzen. Bah, ech weess net, kanns du Start drécken an iergendwéi rausgoen oder? Nee, do kann ech och näischt maachen, wéi gesot. Dat ass Ah, elo. dann Da weise mer eng Kéier, wéi et ausgesäit, wann een Disconnect kritt an eppes. Do gesäit een, wéi fair dat leeft. Wat geschitt, wann s du op den X drécks? Voilà, dee steet dach, du kanns dem X och nokucken, dat Erik. Ja, wéi, wat mécht deen dann? Maja, probéier dat eng Kéier, du mer dat och rausfonnt den Owend. Ja, okay. Voilà, den TL Micro Disconnect, äh, déi Okay. doten gëtt frësch gespillt. Hei hu mer zwou Zonen, Meng zwou ganz eis kleng dat Zonen. dat mer se frësch spillen. Ja, ne? äh, loosst einfach d'Zäit oflafen. Ech weess elo net, Ja. ween alles matkritt, wat leeft. Looss déi Move einfach gewannen. Wat ech schon seit 3 Minuten probéieren ze soen mat der Sniper. Voilà, sie- ähm, Ja. das, das Sniper ass wierklech hart ze Ja, counteren. wann ee vum Sniper schwätzt, was du fort hei bei Ja. eis um Screen gesinn ech. Also, Sniper ass wierklech hart ze countern. Déi ass, déi kann am Fong nëmmen da countern, wann ee selwer eng Sniper huet. Na, Erik, ech hoffen, du kucks do net deene falsche Leit no vun Terl, déi maachen do Ech kucken dem Emil Saachen, déi no. net. Ja, das Ech drécken Terl-Leit, halt déi si Daumen, gutt. dass déi Move grad gewannen, dass d'Partie halt fäerdeg geet. Mee bon, wéinstens och Fairplay vun deenen aneren, se bleiwen och dann all stoen. Och sinn et just Terl-Leit? Nee. Mee bon, ech hunn d'Duerchsoo elo ginn, eben am Discord, do ass Discord eben och nach ëmmer Gutt, dann hunn ech wierklech eng Kéier gelueft, keng Disconnects an näischt an zack, an dat huet zack, dat ja. erëm e Schade Murphy's Bond. Law e bëssen. Feelt just nach, datt ech ronderëm lecken an ebe alles duercherneen. Ja, ei, ei. Gutt. Ginn elo déi Teams erëm opgebaut, wéi se elo sollte Nee, sinn, se oder ginn gëtt einfach. nei Nee, se ginn erëm gerandomized. randomized ënnert déi Leit, déi dra sinn. Dat heescht, den TL Mike joint elo. Bleift am Raum. Mike, dee. Du schreifs dem Mike? Okay. Ma de Mike krut eben Disconnect dee Moment. Ähm, Ja, ass okay. Maache mer elo, datt e kann joinen an dann. Gesinn Dann och wéinst hei. dat Manta Maria nach eng Kéier am 4v4 kënnt vläit erliewen. Ne? Dat gutt Schiffchen. Mee wat, wat mir och ni opgefall ass, ass mer nëmme elo opgefall, well ech mech elo op d'Spille konzentréiert hunn, wann ee Manta Maria spillt, huet ee sou sou kleng Flecken um Bildschierm, sou wéi wann es, wann s de sou eng ganz kleng Waasserdropp krut häss. Dat gesäit da sou sou ganz, ganz spez, ganz, ganz komesch aus am Fong. Mee dat ass mer ni opgefall Ja. während dem Spillen halt. Sou, elo hoffen ech dat den TL Mike an eng Kéier joint. Ech gesinn déi Partie drop huet deen och géif en nämlech spillen um Randomizer, dofir wär et wichteg dat en awer wéinst eng Kéier nach géint Hey. matspillen. Oi. Ben, Voilà, da maach dach leeft déi en. Dier Ja. zou. Ech kann et ganz einfach maachen, ech ginn déi zweemol Riwwer. Ja. Oh, oh Gott! Lol. Lo ginn hei d'Adminsrechter mëssbraucht, déi si wuel fort. Gutt, de Mike ass erëm do. Ee klengen Disconnect den Owend gehat. Bon, si léiwer roueg, well es gëtt der nach méi. Äh, voilà, Ah, ah, dat ze lech mat spillen Nintendo, elo. déi lauschten Okay, eis hei okay. alles no, déi kënnen och Lëtzebuergesch. Ech meng, du Ja, has eppes komplett. ges Mä ech hat gemengt, du häss eppes gesot an dunn koum näischt méi no. An Okay. du hues geschwat, awer et ass net duerchkomm. Ja, maja, dat hu mer dann och elo ofgehaakt. De Äh, wéi Leck ass gesot, och elo do. ech wollt elo nëmme soen, an der RSL gëtt et eng Reegel, wann däin Team en Disconnect ass äh, an dengem Team, dann bleift einfach d'ganzt Team stoen a mécht näischt méi an da gëtt d'Partie frësch gespillt. Dat an den éischten 30 Sekonnen zwar nëmme, mee hei si mer jo net sou streng. Spotfire war. Ah Gott. Mä net dass den Disconnect kriss. Net dat den Owend lo nach déi zwee lescht Matcher hei um Dass mer déi Scheiteren net méi wier. spille kënnen. Mir haten eng Kéier eng gutt Night gehat wou keen Drama gewiescht wier. Äh, dat geet net, dat geet net. Dat geet scheinbar net. Ja, bon, et ass nach alles am grénge Beräich. Ech menge mir ginn herno eng Kéier de Bols an de Waiting Room dann ofspieren, offillen. Gutt, Voilà, komm. d'Manta Maria, elo komme mer endlech dozou, ne? Yes, also eng Map déi relativ gutt a Splatoon rapasst. Ähm, ze bëssen hei op den Dénger d'Maps ze switchen ass bësse komplizéiert hei, well et sou zwou Zone sinn. Dofir bleiwen ech mol an der Vogelperspektive a beweege mech e bëssen hin an hier. Äh, zwou kleng Karoen hu mer hei, relativ kleng Maps, déi relativ schnell ageholl ginn. An hei ass dee klenge Problem, deen ech iech elo weisen. Dir gesitt déi Brieder hei, wou déi Bréck och op d'Schëff geet. Wann deen hei uewe steet, géif ee mengen, et kéint do ënnen och lafen, well dat ongeféier dat Oh gläicht jo. Holz ass. An dat ass dann esou e bëssen RIP. Sou, elo komme mer hei e Spam vum Mike ran, deen awer näischt bruecht huet. De Rosa ass vir. Spotfire an Emil hu schéin hei alles ageholl. Kekso um Tuerm um High Ground, dee mer e bësse verfollege wäerten. Do probéiert erëm, mengen ech, den TL Kakpu ass et, deen do erakomm ass an d'Zon lo anhëlt. Ben, wat sees du eigentlech zum Schëff? Ech mengen, ech hunn deng Meenung nach ni héieren zum Ja, Schëff. et war deemools, also ech vum ganz, vun der ganzer Idee hier gefält et mer wierklech, mee grad wéi s du et sees, do si Flächen, et reegt mech och ëmmer op wann ech spillen, ech falen do erëm erof, da well ech einfach mengen ech kéint mech beweegen. Da mierkt een alt erëm sou nei Maps déi elo nach am Nachhinein kommen, et ass jo wierklech elo eng vun deene leschten déi komplett nei ass, ech mengen och déi eenzeg bis elo déi nach sou erauskomm ass, wann ech mech elo net ieren. Ka sinn, datt déi Ausso elo net ganz Jo, et richteg koume ass. elo déi lescht Zäit nëmme Remakes raus. Jo, Remakes eraus an do maan ech mer alt erëm e bësse Suergen, wéi ech et och ëmmer Play op mengem Channel gesot hunn, d'Spill ass awer erëm ze vill gewascht ginn. Ech si gespaant, wéi et mat de Waffen herno ofleeft, wann do nach e puer neier sollte erauskommen. Mee de Moment schénge se da e bëssen den Dréi eraus eraus ze fir dat alles neutral ze halen. Natierlech gi rëm Waffen herno Wous de och herno sees, déi sinn erëm OP. Schéin Killstreak grad vum Mike hei. Ja, deen ass gutt am gaangen, do gesinn ech och. Ass on fire an Ben, hie spillt eng bestëmmt Waff. Ja, ech gesinn et och. Ja. An do ass den ageholl gi vum Emil. Voilà. Dee spillt eng speziell Waff, wéi gesot, och Eng Waff, do. déi anscheinend am Profiberäich net gespillt gëtt. Ja. Soen verschidde Quellen. Also dat ass schwiereg, och gi Behaaptungen do opgestallt an kann ee jo mat der Handy-App och wierklech déi Top 100 do kucke vun der Welt an et ass all Waff wierklech dobäi. Et kann een elo net soen, dat eng Waff een net soll Eng richteg huelen. OP-Waff gëtt et an deem Spill net, Ech wat mengen, gutt mir ass. kënnen do de Rotschlo ginn, d'Leit sollen am beschte selwer sech mat all Waff eng Kéier dohinner sëtzen. Meeschtens ass et bei mir och perséinlech, du spills eng Waff 5 Matcher an du weess, dass et eng oder se huet vläit Potenzial fir dat et eng gëtt. An fir do ze soen, et si Waffen déi s ni däerfs huelen am Ranked oder soss iergendzwou ass Quatsch menger Meenung no. Nach eng Kéier kuerz zu deem ganze Balancing. Splatoon 1 hat divers Problemer do, wat et goufen Ultien déi extrem staark waren an Ultien déi näischt bruecht hunn. Dat gouf wonnerbar ausgeglach a Splatoon 2. Do sinn déi OP Dénger genervt ginn an déi aner gebufft ginn an elo huet een e gudde Mëttelwäert, kann quasi all Ulti spillen. Also Balancing, dat hunn se wierklech tiptop hikrut. Jo, dat och wierklech, si jo do alles bal resettet quasi gehat, och mat den Spezialfäegkeeten. Gutt, ech schreiwe lo nach déi lescht Partie an soen de Leit, duerno géife mer an de Waiting Room kommen, géif ech soen. Da géife mer nach eng Kéier Schux eng zesumme spillen. Meenung unhéieren. A lo zum Schluss dann d'Murenentürme géif ech och nach huelen. Dann hu mer se wierklech awer eng Kéier all duerch gehat am offizielle Programm. Do hu mer e bëssen a e bësse fuddelen andeems mer gesot hunn, mir ginn zwou Maps. Dat ass den Mike, ne, dee fäerdeg ass. Den deen ass elo fäerdeg an de Chibi an de Spotfire sinn och elo gedo. Mee wéi gesot, mir spillen, kënnen nach e puer Partien drunhänken, eng, zwou géif ech soen, ausser du sees och elo, du häss, wéi gesäit et bei där Ech aus? géif nach d'Feedback offroen. Feedback offroen, voilà. D'Leit kënnen natierlech gären nach zesumme spillen, mee de Da Stream spille géif mir ech herno e awer bësse mat hinnen kuerz no 10 Team, ofschléissen. voilà, maache mer et sou. Ech denken, hunn e puer Leit sech vläit fonnt, wou Et ass wéi gesot eng Rotatioun de ganzen Owend dra gewiescht, war elo keng Ekipp déi fest bliwwen ass mat de Wäertungen. Ech kucke mer de Stream och nach eng Kéier un a vläit kann ech do e puer Statistiken de Leit nach brénge mat de Kills. Grad mam Afhiewen mengen ech kann interessant sinn wéi dat ausgaangen ass herno. An ech kontrolléieren eng Kéier fir déi lescht Kéier hoffentlech an ech denke mir kënnen dann op de Murenentürmen déi lescht Kéier Herrschaft ugoen. Sou. Ja, op jiddwer Fall, wann ech däi Feedback froen, kann een net soen. Et huet tiptop geklappt. Ech meng, mir hate keen, dee nach iwwerrascht. An grad déi Ausso vu virdrun, dat och ee Splatoon 1 esou laang gespillt hätt, do fänks de erëm ënnerlech un ze kräischen, wou déi all déi Joer da erëm gewiescht sinn. Eieiei. Ech meng, nee, mir, mir, mir dierfen eis jo enker bretzen. Mir sinn déi 25 Bescht an Europa gewiescht. Äh, äh, dat huet kee Mënsch erëm matkritt, wéi gesot. ESL, nö. Äh, dat, äh, déi gutt al Zäit. Sonndestraining. Ja. Ja, Sonndes um 4 de Match ugaang, pardon, Training ass ugaang. Gutt, déi lescht Partie fir den Owend offiziell um Stream, da gi mir eng Kéier de Feedback eralauschteren vun de Leit, vun deenen 11 Spiller, déi nach dobäi waren, déi och duerchgehal hunn. Do sinn ech och iwwerrascht, well ech mengen, ech hat nach dir gesot, mol gespaant, ob net e puer Leit no e puer Matcher scho keng Loscht méi hätte mat Splatoon. Grad sou déi Leit mam Teltec do, do hat ech meng Suergen. Ech kucke lo direkt mol bei den Nicolas, well deen spillt hei mat deem neie Reinhardt-Schirm do. Äh, Reinhardt, de Charakter aus Overwatch, deen ongefähr dat gläicht ass, wat dee Riseprabbeli hei mécht. Deen huet halt sou e rise Schild, genau gläich. Fannen ech iergendwéi mega witzeg. Also sorry fir den Insider, mee et ass esou. Voilà, da gesi mer do de Kekse, wat deen do probéiert. Och huet sech hei d'Zon gegönnt. De Emil op der Sniper-Positioun, tiptop. Also, mir hunn do de Sniper fonnt vum Owend, géif ech soen, ne? Mhm. An dat dann ass seng Map. Do gesinn ech awer och bei verschidde Leit, wat déi och ëmmer gewielt hunn, déi spille méi oft Ranked, géif ech nach tippen, ne? Jo, oder déi spillen Dat se wëssen, allgemeng wat méi se oft. maachen, ne? Déi spillen vläicht allgemeng Ja, méi oft. ja, déi kucke sech d'Saachen awer un. Dat ass wierklech mat Splatoon, wann s du dech do net selwer informéiers, da, da kriss de d'Flemm beim Spill an Grad wéi mer virdrun héieren hunn, wann s de et eleng muss maachen, de Risk ass grouss, dat d'Spill awer net vill Popularitéit herno kritt. Mee bon, vläit hu mer jo haut mat deem Owend e bëssen eppes beweegt krut bei deenen 11 Leit, dat se soen, schreiwe puer Leit heiansdo u fir och ze spillen. Vläit och net. War en Testexperiment, géif ech soen. Do kënne mer eis drop eenegen, wat net extrem gescheitert ass, ne? Wat Nope. um Punkt war, et wär heiansdo bal gescheitert, wa mer d'Umellunge gekuckt hu mer verschidde Wochen, ne? Hm. Ech mol gespannt, wéi dat viru geet. Natierlech den Dram wär et, dat ee kéint och LAN-Events maachen, mee wa léif Nintendo-Leit do nach ëmmer keen Update näischt bréngen, dann gesinn ech och do Schwieregkeeten mat deenen Disconnects am LAN-Modus, wou ech nach ëmmer de Kapp rëselen. Genau, genau. Do waren och vill Leit iwwerrascht, dat mir grad am LAN-Modus, also grad am Online-Modus Splatoon probéiert hunn. Well mer LAN einfach net kënnen. Gutt, an hei ass elo wierklech vläit de Comeback vun deene grénge Woomies, dat ze hoffen, ne? Ech mengen awer déi 3 Matcher elo am Ganze gekuckt, déi ware elo zimmlech flott gaangen hei am deem hei Modus. Wat sees du? Jo, Sinn awer och relativ schnell fäerdeg gewiescht. Ech mengen Goldfësch huet nach am längste gebraucht. Dat war deen, dee meeschtens vu mir, wann ech éierlech sinn, ëmmer soen, dat ass deen, deen am séierste fäerdeg ass. Dee war den Owend komescherweis Am längsten. am, am längste, ja. Oh, an do vum TL Boskes, déi, déi war gutt, déi war gutt Déi huet plazéiert. e Dat schéi ass, krut. dat ass da lo de Comeback erëm fir anzefieren. Sou, hie muss lo d'Zon verloossen. Hie kritt nämlech e Rakéitestuerm do. Gesat, Emil erëm um Sniper Point. Probéiert de Bauske hei erauszehuelen an de Kexo deen sprëtzt do egal wouhin, wou och ëmmer. E luet wahrscheinlech seng Special op an huet och Also gesinn, geet dass do den TL Géigner Bauske och eriwwer nach kommen. uewen. Sinn awer leider gestuerwen. Äh, den Emil lieft elo geféierlech. Ah, dat ass et gewiescht. An ech géif déi gréng Woomies hei net ofschreiwen. Déi huet elo eraus, den Dréi, mengen ech. An och elo de Pingo leeft da geféierlech, wann den Bowske de Kackpo do kritt. Eieieiei. Do huet een eppes giess, den TL Bowske, deen ass elo am Jumm, ne? Ah, do geet et Do grad nach den, lass. an den TL Kexo kritt en och nach, an dat do gesäit duerno aus, wéi wann een do quasi de Man of the Match géif ginn, well hien handelt dat do elo alleng op der Plaz. A lo nach eng Kéier, uh, do huet en den Nick leider net krut. Och direkt den, de Buschdit 9-11, och direkt erëm do. Ah, lo gëtt et interessant. Wann se Ja, lo keng si sinn Strofzäit kréien. gutt duerchkomm, hunn nach ëmmer Ah, d'Muecht, TL mee Bosk ass net do, dofir Kexo gëtt et elo hëlt et an. schwiereg. An se kréien d'Strofzäit leider, well Schued, mee do mierkt der da wéi knapp dat ka ginn eng An schéi Kéier gesniped virdrun. hei, schéi Ja. geread vum Email, read nach eng Kéier, jo gutt dat war net schwéier, hien ass bei de Boske Ja, gesprong, deen deen huet do. einfach gestuerwen ass. Se sinn sech awer elo do gutt krut mam mam Bowske, dat en dee Moment do dominéiert huet an se kréien dat awer iergdéi erëm gehandelt fir en ënner Kontroll ze kréien. Dat ass och gutt ze gesinn, ne? Genau. Mee et ass nach net giess dat do, géif ech soen, och wa Strofzäiten do si vu quasi bal 58 Punkten an 3 35, pardon. Vläit kréie mer eng epesch Finall zum Schluss, wie weess. Sou, Bauske probéiert lo rëm. Pingu dout. Geet sech och de Kexo huelen. Kuckt lo natierlech iergendwéi schnell den High Ground ze kréien, fir den Email och nach eran ze huelen, mee ech mengen dat geet leider net méi duer. Si misste lo nach eng Verlängerung Voilà, an dat rauszéien. geet warscheinlech an d'Verlängerung An awer. mer hunn lo quasi e Gläichstand. Mir sinn an der Verlängerung, wann Team Orange lo d'Zon Voilà, anhëlt, ass et oppassen eriwwer op de Kexo do. an et geet weiter. Oh, dat gëtt spannend hei. Ofske, uh, dat. Do hu mer lo nach en e gudden schéine Stuerm. Ofschloss op jiddwer Kucke Fall. hei bei den Turek nach ran, deen nach lieft, als Sou. eenzegen an der Zon. An et geet virun, dat do An ass et nach net eriwwer. ageholl huet. Wahnsinn! Wahnsinn! Wann e lo seng Ult nach richteg asetzt, gutt genotzt huet, net sou gutt genotzt, kéint wahrscheinlech zum Verhängnis kommen. Ja, elo oppassen, si hunn do, kommen zréck. Emil ass och lo rëm e bësse méi aggressiv um Mann drun, An wéi wat de net sou Sniper, de gescheit Sniper war. ass fort. Den Turek. Sou, Huet op de de Kexo Kruz nach oppassen. rausgehört. Oi, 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 an nee. An dat do, An et an de geet erof, Piccolo. 4 Déi Sekonnen. packen An dat ass riwwer, wat e Comeback. Dann hu mer dat och elo zum Schluss gehat. Ei, ei, ei. Dir maacht et bis zum Schluss spannend. Ech mengen, mer ginn eng Kéier geschwë kuerz riwwer dann, ne? Méi e bessere Schluss, mengen ech, kënne mer awer net kréie fir eis Partien den Owend. Genau. Ech Gutt. denken, dat war d'Splatoon Night fir haut. Ja. An Ginn ech eng hoffen, Kéier et war Rating fir déi, déi nach Leit nogekuckt schwätze hunn, loossen, amüsant. oder? Ja, mer gi lo e bëssen mat hinne schwätzen ouni de Stream. Ouni de Stream dann. Voilà. Ech weess net, wëll de Stream matlauschteren? Ech denken net, dat gëtt e Chaos, genau. Wéi gesot, dat war d'Splatoon Night 2 fir haut. Nee, d'Splatoon 2 Night. Ob et eng Night 2 gëtt, wësse mer net. Musse mer kucken, wéi d'Community sech virubilt. Genau, genau. Den Dram wär et, wann Ekippe sech elo giffen doraus bilden, dann do vläit eng eng kleng Tabell kéinte spillen. Voilà. Mee musse mer kucken, wéi et sech entwéckelt. Genau. Gutt. Also, wéi gesot, Ben, däi lescht Wuert. Ech soen de Leit villmools Merci fir d'Matkucken an och fir d'Dobäi sinn, eng Kéier un déi 11 respektiv 12, déi sech ugemellt haten. Ech sinn erëm iwwerrascht an ech denke vum Niveau souwisou. Da kanns du och nach eng Kéier an da gi mer eriwwer, géif ech soen. Jo, majo, wéi gesot, ech hoffen natierlech, et huet jidderengem, deen nogekuckt huet, Spaass gemaach. Och déi matgespillt hunn, déi schéinen Spaass gehat ze hunn. Mir haten nëmme positiv bis elo héieren. Eis Rotatioun ass gutt opgaang. Merci un dech Ben, ne? An natierlech och. Jo, merci och un dech fir déi ganz Orga. Merci. Jo, an e grousse Merci un déi ganz Supporter, déi dohannert stiechen. Jo, war alles gesot. An dann ass et bis demnächst bei engem anere Spill, zu enger anerer Zäit. Mol kucken. Et wäert virugoen. Maja, tiptop. Bis dann. Bis dann. Ade. Ciao.